CEO，用个CEO yang menyamar都過無這樣吼。恁樣現在會感覺，恁樣現在會感覺出來，用个CEO yang menyamar了。這个CEO yang menyamar樣啊。搣感搣感欸。廁所翹个。佢兜樣細王仔，細王仔去搞啲啊！你望啊，你頭難爆啊你！你望該下了，你頭難爆啊！你望下來，你望下，你頭難爆啊你！啊，特別啦。問該哦，情侶哦。該樣个kimochi啊，該樣个kimochi，佢敢講佢CEO樣menyamar了kimochi樣个。衣服。衣服也夠老啊！該樣kimochi衣服也夠老啊！啊，仰會分佢敢講出來个？講佢CEO樣menyamar了。講佢CEO了啊！也咩食飯放下蓋个，講CEO。食飯放裡頭剁豆腐个人啊，十五歲全部來爭人講佢CEO樣menyamar樣啊！佢敢講佢CEO了啊？佢就敢講佢CEO樣menyamar。兜東西。仰會分佢敢講出來？Malam。無兜落去，兜落去先，稍早慢慢慢。兜隻輪好啊。兩條種12哦，kawan。你兩輪條種12哦。你兩條種12个輪。你tetap愛用內筋啊，無用內筋毋曉。該本應該送少一點毋曉，毋曉。毋曉用該種个。就分佢打咩，幾擺有感啊。馬拉个係講，該無用內筋个影響啊。啊，分人打咩，幾擺都敢啊。毋係傳來定打，打到你ampun啊，打到你慘啊，打到你虧啊。𠊎服佢啊，𠊎服佢樣个幾擺面，你敢就講出來啊？那無兩三千兩个CEO樣menyamar到啊！根本啊，無那無兩三百千鐳樣个CEO樣menyamar到啊！真真啊，你等下驚嘛，欲一下立轉來去。那無兩三百千啊，佢就敢講佢CEO樣menyamar到。娘娘家，該擺食酒先夠啊，擺食酒，買包菸都酒啊。佢就講無macam-macam樣，講無macam-macam樣，𠊎係CEO樣menyamar到樣，講若無卵頭，你講。好了，燒咗來。燒咗來處理佢。喝落，喝落休息吧，毋係喝毋做。𠊎个每日𠊎講𠊎天光鼻空煞langsung。人老無變。阿伯老了，阿伯毋像往擺恁後生，恁後生時麼个都做，這阿伯老了。往擺阿伯，阿伯恁後生時，無講該，無講這，無講大風大水。阿伯老練久，較盡會食阿伯，阿伯歲數來啦。人一有歲數啊，緊食緊大盤啊，死啦，肥起來阿伯啊。那麼，像个人家，人家種了白來賣，你賣毋賺錢。兩個講你聽這個呢。像佢這白來賣kan，你kan不頭去賣，你不頭賣這白來kan。這白來一隻你kan賣半噸。係該bengket-bengket來賣kan。你討个果醬來，一隻半噸嘛。你賣個10 mili，不當正常个恁大啊。像這大啊，你一隻生豬1萬噸啊，買pipa係哦，kalau係買像這生豬恁大，像𠊎這跟這pipa跟大个生豬，愛買𠊎這肚攝幾米啊。你看這last个肚落，愛得愛penahan个生豬，愛supaya佢好平咧啊。你這隻賣出一隻叫你300千啊。你買公隻呐，一公隻有講千隻咧白啦。你買一公隻咧，有講千隻咧白啦。你賺死啊！啊？鋪頭有賣一隻250千。Tapi𠊎老人家曉做，𠊎都買，都買个樣。𠊎曉做，係就都買咯。你啊，你anggap佢5萬噸个本錢啦，5萬噸个本錢，lalu untuk apa你出个250千啊？用兩隻係400千嘛，爭400千嘛哈。娘娘，娘娘摎麼个哦，摎BMW白啦樣啊。Tapi這白啦樣形係講你拉一日拉得講100隻啊，啊，無講騙你。這你量啊，到你分落到个東西買，你知个東西幾多？𠊎這个𠊎个用15買，15丈个咧，个sumbu，15丈个sumbu。可能𠊎看愛火，愛火个樣个，愛火个jarak，愛gerobak个夾樣啊，个夾kan 18，18个15，berarti个bos𠊎看毋先長个，貼咧senti半樣啦。Jadi个bos忒長juga个kekuatan無啊，佢夾死啊生豬啊，jadi个時到尾你放近放短樣啦，佢所限嘛。Jadi佢毋會，个螺絲話毋會忒埋那樣啊，毋會恁夾沙忒啊。佢少pengaruh樣啊。Jadi senti半嘛最佳了樣。該本日𠊎kan想愛賭買，想愛賭買，𠊎問佢這白啦幾多鐳，講250千，兩隻500千。兩隻500千。𠊎就去人家朋友，𠊎問這白啦幾多鐳一隻，講15000盾，講𠊎撿兩隻啊。生豬幾多鐳一隻，就10000盾。𠊎試下生豬，15000盾兩隻3萬，3萬加4萬，變7萬盾。7萬盾都曉變500千啊。𠊎這个anggap 7萬盾，anggap 10000盾个beton tin，anggap 10000盾个beton tin啊，anggap 10000盾个咧selongsong啊，个咧selongsong，anggap佢10000盾，berarti一隻咧樣个，一隻咧白啦10000盾，2萬、4萬盾，4萬盾，5萬盾，6萬盾嘛，啊，6萬盾嘛啦。你kan無包印，你買个空白啦啊，空白啦無包印，無包內印嘛。你買个內印一條4萬啊，又買5萬啊，又該7萬盾啊。你能去，又能去算嘛，你該買嘛，就用个second印。這second印佢哪分派發？派了發second印又100千啊。該一隻印ujung-ujung買來買去，賣出四五百千啊。一隻白啦啊。就一langsung鬥印無樣啊。一langsung鬥印佢kan樣算。你白啦250千，生豬一隻，一隻印1萬，kiri kanan嘛，一隻1萬，berarti變2萬盾嘛。一隻1萬嘛，berarti 250，250加下，加下4萬盾變290啊。290，加下，加下加內印一條都340啊。340， tambah个面銀一條100千，都440千老少。Hanya本錢吧，hanya正sekitar八九萬盾恁樣啊，毋上百千啦，pokoknya啦。Tapi恁少人買，該叫啥做，hanya大沓大沓湊夠个啊。還有你用，係講，這有人，這銷大多人買用咧，你成拉咧，你夠食啊。該一日𠊎毋係講騙你个，你敢賭𠊎，𠊎敢拉出分100隻買敢啊？𠊎用一種剪來刀，𠊎吂用个鐵剪去，用个鐵剪去剪啊。兩個這个ukuran剪幾多幾多幾多，當然langsung也剪个，就langsung拉拉手刀个sumbu啊。剛个標个白蜡个天拉啊，𠊎毋使堵火，𠊎拉東西𠊎無堵火啊。Karena𠊎老師肚裡有settingan啊，𠊎老師肚裡有開settingan，恁強个settingan樣啦。你可以用meteran去量个，你帶落去你可以來定个。佢無100%直直，tapi佢毋會用恁樣曉。Karena這kan毋係有好搞个利利精个，這利利精个無好搞个，來拉屎拉屎个白蠟去。這白蠟个空啊，這，bagas个利利个空啊，這來拉手。像个三店个買是無。像个這kan無个空了，恁樣拉手了。啊，這kan無空哦，恁樣拉手。這利利个，這个空啊，恁拉手。直到佢毋係落水，係佢落水都落利利，已經夾生路，夾沒係了白蠟。佢luar dalam个那油手啊，啊，luar dalam那油手呢。Tapi有閒閒个裝裝个，隻个裝个，恁樣掉，叫啥買，叫啥買250千，𠊎你凊彩凊彩買200千都好，bila perlu 150千个買个。Bikin lima biji aja udah sukses, kawan. 這隻下傳傳講幾萬盾个啊，講幾百千个啊，毋係幾萬盾啊，440啊，440 kurang 百，kurang係个440。這面銀忒黏，這面銀該鐳都有黏啊。面銀該鐳有黏，你買个內銀，个內銀，个內銀食緊，你該个銀買樣17500，係咪叫啥買4萬盾？啊，你啥个人敢買4萬盾？無買就買夠箱夠箱。Tapi這你用一隻啊，用10年，用無買，用無買屙無夠，10年啊，這係毋係像無費用啊？這个讀書啊，這tenaga無定難忙啊。剛𠊎做了一趟分人到這下都無忙食來啊，該都分八九年嘛，該白蠟都還忙沒啊。Apalagi自家有luar dalam，該佢用下來，用下來佢都拿片去放去，該佢用又拿出來送。8年都還吂屙啊，白蠟。你們這東西kan毋係講燒恁大東西，這東西燒細。係講每日有人pesan這樣兩趟兩趟个，哎喲，成做這都夠，兩趟三條，一趟條半。一趟條半啊，兩趟三條。做麼？毋知幾多樣个人用，像你做落店，摎一趟gerobak，樣無辦法做趟gerobak，這人家𠊎減330。Tapi佢一下，佢店个賣啊，出800千。自家330啊，佢800千佢賣出啊。結果佢行大屋啊，結果佢行人屋啊，自家本本三不拉真。無話𠊎做了本人，做𠊎屋做秋行啊，又毋會做。可能𠊎跟有target。可能𠊎有target啊，𠊎都，𠊎有隻kemauan，𠊎都會做，做了𠊎个mimpi，兜个去啦。𠊎就毋會做。𠊎想到啊，這个terikat先啊。該毋kerja sama个，該慢慢做个大來啊。自家做到，做出去分你，又會共佢走，又會共佢賣。Untuk apa你做啊當agen kan樣形？你做agen做麼个失敗？你自家做自家agen，同佢揸手个自家gerobak樣。無辦法，做小錢大啦，做个Argo啦。啊，你都你還無買有人做，無時間買恁多，當同平時想做家个朋友。啊，你都還老人老，做麼个失敗，麼个失敗都無做，好。這个屋做好了啊。屋做好了啊。無買𠊎愛用做啊，可能𠊎想到自家吂有屋時啊，吂有屋，愛做屋，愛堆屋了啊。愛買靠風做。當𠊎做分你，你開bangunan店个人，𠊎做分你，就愛𠊎做，𠊎賣，無𠊎个單儕做，𠊎單儕賣。無𠊎你做一兩趟，𠊎你放你賣。Daripada𠊎做分你哈，𠊎做分你哇，你再共佢載个gudang肚，無辦法，𠊎kan又無價。無辦法，自家單儕有車，又共佢載个gudang肚，又共佢貼，也載50趟，50趟，無辦法。50趟。也有講，stop下先，吂愛做先。自家七八隻工人，你做都死哇。係無呢？自家keseharian kan愛尋了。Jadi無了好做kan，因為stop，自家毋曉做到恁久，自家都毋係本錢恁大啊，本錢細啊。一禮拜三餐還出20趟。出來出來，𠊎做久kan懶下來樣形。就每幾番尋𠊎毋會啊，𠊎毋會啊。你還過撇緊面个做分你哦，到這下無人做，也無人pasarkan這東西。該無好賺了，佢算帳哦，本錢該賺了。Tapi佢memang係佢放人來賣佢，佢先用modal恁大啊。自家出分佢330，佢賣出850。330佢賣出850，berarti kan，𠊎做10趟𠊎無你放你賣。該个depannya全部𠊎用這呀。𠊎用這个pelat。Las像這个，𠊎毋會用該ban Argo个啦。𠊎毋會用該ban Argo个。𠊎用該1寸pipa个。𠊎放來賣，賣一條都毋會輸人啊。佢不頭賣條二个講緊，佢用該ban Argo係一隻中二个。過了佢个，係个電啊樣啊。Sejak𠊎屋𠊎做好，𠊎這兩間pondok仔𠊎做好了，𠊎都無買拚啊，無買死拚了，拚了幾擺。無屋啊，係講無屋啊，過苦啊。買拚凶啊，日做夜做，夜晡頭做，夜晡頭做分2點。可能𠊎乜，𠊎visi misi，𠊎个tujuan𠊎做到去啦，𠊎就試好了。該人都毋使恁樣，係講無隻tujuan，毋使樣拚。𠊎無麼樣拚，𠊎敢有隻tujuan。𠊎愛有奶，𠊎單儕有母，哎喲。該時候𠊎20零歲，該時候𠊎20零歲之時候，23、24、25、26、27，這拚最凶个，拚30歲。30歲哩，30年都無樣拚。該都細細做來啊，細細做大。Jadi今晡日𠊎自家毋使樣想了。自家毋使兩半天想到恁遠去了，樣啦。Bengkel也開了幾年了啊。Bengkel都開了幾年了。買東西都，好講都自家做了啊。Tetap都還愛做，tapi毋使樣做了，毋使像往擺樣做了。所以這行个話，𠊎像往擺7點也做啊，做到暗晡11、2點，正做分2點。所以這行个像个早上个睡目睡到8、9點个䟘，啊，分10點，正个肚个勤6點个䟘，正个渴，正个渴，𠊎去到渴，𠊎燒涼，翻到轉去睡咯。為什麼要留？𠊎做最凶个下，這樣買下到了哪下，一下開門个啦，較凶个拚你啊，拚你，拚了屋下，拚了屋下還拚。然後，然後好笑哦，好笑哦，你不太會開啊頭路了，不太會拿做啊頭路，吂知sebetulnya啊，毋係樣樣做，毋係樣做个，這个做法嘛，毋係樣做法樣。Jadi，啊，該日話，一個sistematis啊，一個sistematis，過了一個manajemen啊，一個manajemen𠊎行下來啦。就講該度，每步頭个細步頭用去，分百個條路都毋會。車做買賣車个時候啊，買賣車都就做金个，个時候都需要啦。做金本錢大啊。尋金个啦。乜先𠊎想最忙个，𠊎無Pajero Sport做恁樣，最忙就Fortuner啦。係講恁樣做往擺思想个想啦。一趟engkel，三趟kijang。Engkel一趟，三趟kijang歸走。所以自家毋係講凶尾，walaupun今日自家無啊，自家看你真个都恁細樣啊。該都話還恁細樣啦。該自家話，佢吂學行嘛，吂學跑啊，自家都走了恁遠了樣。走了恁遠過个人咯，𠊎jam terbang話，都毋知會過了樣。你毋係講大尾話講，到你今晡日話𠊎笑啊，𠊎毋使用拚了。做有人拿來乜做，無人拿來乜毋會做。山底，去拿隻流浪去个，佇山肚爬爬个，跑有乜有嘛，跑無乜無樣。頭來自家毋會試著tekan到，一個beban penderitaan hidup樣啦。人無忒分ambisi哦。做事tetap愛做，cuman毋需要忒分ambisi个頭。像往擺𠊎ada rekan嘛，日日啊，愛做有，ngalas个gerobak愛坐啦，佢坐ngalas。日日las八隻，harus愛八隻。Jadi𠊎有個target樣啊，無擺對target，尋target了。Karena自家ambisi大啊。𠊎一隻禮拜harus愛拚哦，有幾多條樣，一隻禮拜harus愛出有20趟樣。該往擺你前10個年前時，𠊎个pipa桶一斤3萬零噸，你也9萬零噸哦。該二，該三四啊。你𠊎敢賺个1寸哦，𠊎用个1寸去做哦。𠊎用个1寸去做个。該个半年𠊎做个全部𠊎變手个。𠊎這變過像用這，用个全部用這哦。全部𠊎變過用這，用去無fit个白來啦。Jadi該gerobak叫啥買一輪哇，愛送最無啊，愛送有講4年个正愛啦。該ban Argo毋tahan，𠊎會講騙你个。你買10隻ban Argo咧，你就買一隻這啦。都吂好講，吂有講對𠊎這對贏，對𠊎這對贏。你10隻啦，你10隻面手啦，𠊎這吧，mungkin一隻咧，你可以用5年、5年、10年都吂好啊。該便宜東西啊，壞東西啊，總結出來。有兜佢做个拍gerobak kan，你兜知个拍gerobak啊？佢做，該个perak佢哪有啊？有个silver，哪有啊？你kan毋知。Jadi啊，該你keliru到了，啊，其實該你騙人鐳。Karena有人佢kan做一開生意佢kan hanya untuk來賺鐳，來賺鐳untuk無想佢个，啊，yang penting个小个樣，那意思啦。意思曉燒个東西樣啊。𠊎做麼會流淚？𠊎流淚因為麼个？因為在𠊎心碎，無人敢安慰。時候啦，𠊎知道自家人生落啦，恁無意思用啦，盡自嘆盡久啊！因為該書本𠊎吂讀過去。到這時候，該書𠊎讀了該去啦。係毋係dikarenakan人家berambisi樣啦。人家知道，人家知道sukses樣啦。有兜人sangat terobsesi樣啊，terobsesi樣兩般个了。佢知道了，用去哪，無？Terobsesi去尋鐳，jadi佢毋知兩般喊到一個kebahagiaan。佢都tidak akan pernah puas dengan jejak kehidupan樣啊。佢毋識puas知道一隻kehidupan。Sehingga佢个pikiran啊，佢个pikiran，佢就想鐳，鐳，鐳，鐳。Jadi佢个jalan akhir啊，sebenarnya佢penyelesaian毋係講masalah鐳上去。Tapi di kehidupan ini memang membutuhkan鐳的。有兜人kan ambisi啦，ambisi sehingga佢毋知一隻，telepon kalaupun佢都udah尋到鐳樣啦，佢都還愛翻尋鐳樣，佢尋到鐳，佢還愛翻尋鐳樣。這喊到麼个？喊到，這兜佢telepon太ambisi樣咧，係termasuk咯，隻serakah个人樣咯，恁serakah啦。Kalau佢毋知兩般喊到sesungguhnya menikmati di dalam dunia ini樣，menikmati hidup yang ada disediakan di dalam這個alam semesta，這個bumi裡底樣啊。有兜人佢尋鐳尋毋會死，佢生毋會死，買大年大節，買番婆節都毋識跈去尞，毋識去尞。連過年啊都還做事，過年都還做事，padahal係用這個時間已經嘛。該鐳東西吧，人尋毋著，你分你尋到來講，一隻人無隻快樂有用無呀？隻人啊，你尋無該鐳，你毋知兩般喊到快樂，有用無用？Padahal你早做會死吧，你就講毋知樣。Untuk apa semua itu樣？係哪講過厲害，你敢講你做都分人師傅，memang錯。每隻人啊，佢个kehidupan memang做分師傅个，這喊到一隻tanggung jawab樣啊。Tetapi kalau係講你養个師傅無用啊，你做分講幾百M啊，juga分你破手樣啊。Jadi dalam arti tu，摎你memanjakan若个師傅樣个，你毋知兩般喊到，你毋知兩般分佢出汗，毋知兩般分佢做。Secara tidak langsung呢，secara tidak langsung樣呢，佢吧毋曉，佢毋知兩般喊到，兩般喊到untuk來mencari一個，mencari一個喊到ilmu atau pengalaman atau atau mencari hidup untuk menghidupi dirinya sendiri啊，樣仔啊。經濟啊，經濟个仰會生死啊？該像𠊎樣人，該𠊎都快樂个人咯。像該兜儕來做事儕啊，還用抗辯抗辯，把你个還翹，𠊎乜係男人。Walaupun佢有Mercedes，有BMW，有Lamborghini，佢都還翹，佢都還輸𠊎，佢都還輸𠊎。Walaupun佢屋天堂瓦沙樣，佢都還輸𠊎。但佢乜輸𠊎話，佢乜樣做樣。Berarti佢還翹，佢還對鐳人樣。𠊎乜講𠊎有鐳喎。Berarti佢毋知兩班喊到生痛，佢吂知生痛。該車喊到telepon ambisi，sehingga terobsesi untuk來尋，mengejar一個mimpi樣，mengejar一個mimpi，bagi毋知手做佢會死樣。Anak enggak tahu susah gitu. Makanya這一個喊到一個arahan嘛，一個arahan，一個arahan係到ke depannya樣啦。佢知兩班喊到mandiri樣，mandiri。毋係dimanja啊，mengajarkan bukan dimanja, tetapi mengajarkan dia supaya dia bisa mandiri樣。Ya，來佢个單儕做。到佢曉，到𠊎曉lepas tangan untuk分佢單儕做啊，berarti𠊎等自家去尋哦。吂講个多鐳人吧，佢曉meneruskan佢爸佢姆身家啊，恁多佢爸佢姆死吧，bahkan就到佢爸佢姆分佢打死，分佢來打死。Kadang-kadang搶身家。你想佢个這个生痛个痛苦有冤枉个樣哈？人賺去有了，身家放去有，tetapi該一部分吧，佢相隨搶身家，相隨痛，dikarenakan身家。係𠊎，semua orang juga ambisi ke duit。這話，全部memang berambisi，去个鐳去，tetapi你ambisi到尋鐳吧，你毋知隻快樂吧，無用个。你毋知隻快樂樣，你知快樂，喊到sebagaimana hidup bisa berbahagia樣。有兜人hanya知鐳，佢毋知快樂，佢毋知手做，佢juga會死个樣。像𠊎juga毋知𠊎手做會死个，tetapi𠊎kan menikmati這個hidup樣，menikmati dan menjalani一切hidup樣。有人尋鐳佢生會死，生會死，買幾擺都毋會，菸也毋會搏，酒也毋會食，麼東西都毋會哈。Ya，該時係講masalah，這個konsumsi个東西係terserah人啦吼。票也毋會，麼東西賭繳也毋會。該把經濟dunia个人樣，佢把吂買分明tentang dunia个人樣。有兜人盡少人个賭繳。Tetapi今下你講𠊎聽賭繳東西哇，該𠊎輸，𠊎大貨船juga輸錢哦，該飛機juga係講，𠊎飛機juga中个了樣啦。𠊎把識經過了樣。Karena𠊎把mengetahui tentang dunia yang sesungguhnya樣。你愛paham，你愛有生得，有生得pemahaman嘛。你生得pemahaman，jangan sampai gagal paham啊樣。𠊎生下𠊎用做，生下𠊎做，生下不頭做，生下尾𠊎都做，啊尾𠊎都做樣啦。𠊎想𠊎樣盡快樂。𠊎真正，𠊎係真實menjalani hidup个人咯。有人係講𠊎frustasi，有人講𠊎stres。Tetapi佢毋知喎。𠊎看佢恁樣做，不過𠊎乜盡樣做，𠊎都當𠊎 該兜自家人兩半來做，毋係麼人來兩半來做，愛做話有些時間个樣。有隻時間運動，運動自家尋鐳，有隻時間運動自家休息，有隻時間運動自家行，有隻時間運動自家menikmati hidup。這係每一個ajaran，每一個ajaran𠊎講个分你兜儕，𠊎 mengajarkan 你兜儕樣。Tetapi 𠊎kan，這下無一個落行一個perjalanan，一個siklus kehidupan樣啦。Jadi，supaya 人嘛，毋會忒分，毋會忒分tertekan到樣啊。曉mempunyai rasa syukur樣。Rasa syukur itu adalah penting, paling penting di bagian dalam kehidupan. Rasa syukur樣啦。像𠊎講，mungkin 𠊎講話人較毋相信。你會恁強，你會恁強騙，你會恁強，你會恁強騙，你會恁強曉，你會恁強做。Tetapi該時間帶你个希望，你就係無變樣。到該時間啊，一隻時間啊，你也kan，老李，老一隻老風伯樣啦，老一隻老風伯，老太伯樣kan。Begitu, begitu sangat dibanggakan, dibanggakan. Bahkan該兜人嘛恁知佢都恁公平个人，dalam sistem suatu kongsi。Lamun到今晡日juga dilupakan樣啊。你好壞吧，你好壞吧juga akan dilupakan樣。Memang佢就tanam到一隻jasa yang baik樣啦。像老太伯樣kan，老个佢算到都，算到都佢都係membimbing樣啊，membimbing tetapi untuk該一部分个人嘛，一部分个厥人tetap都講厥尾樣啊。你係吂知係tentang厥个壞處了樣。你無到佢一隻kebenaran个人樣，佢係毋係manusia kebenaran。看，唐人看，看無？唐人，唐人看秀哦，係。Tetapi你講唐人看秀，你講唐人看秀。𠊎係恁bertentangan个。𠊎老實講，毋係hanya bertentangan个nasib。𠊎人恁bertentangan selain dari nasib个takdir tu𠊎還tentang就bertentangan nasib个takdir。Karena dia𠊎知一隻kehidupan嘛，𠊎知一隻kehidupan嘛，bukan dari akhir dari segalanya樣啦。Biasa有兜人講takdir樣啦，takdir kan意思一隻天意天注个啦。𠊎係恁bertentangan个，該兜𠊎無麼相信。你講啥Tuhan个相信，𠊎Tuhan無麼相信。Karena apa? Tidak yang bisa diadakan樣。Cuman自家吧，上下樣上下啦。上下係講，你講有來講，大家都無。你講佢無來講，tetapi上下都有。這係無一個kandungan sinyal, kandungan sinyal yang ada di luar isi kepala kita, yang ini ada. 還係恁bertentangan个這生死嘛。到今晡日啦。毋會講nasib，个takdir kan都lawan个。毋會講nasib樣啦。Nasib𠊎kan曉rubah。𠊎係rubah了nasib个人。𠊎rubah了nasib个人啊。Bahkan𠊎都反對天个人啊。Bahkan𠊎都還敢反對天个人。𠊎兩萬反對天个安，𠊎毋相信个喲。𠊎最相信个吧，𠊎最相信个，ketika自家還有隻kemampuan，itu bukan takdir kita. Bukan dari suatu perjalanan, bukan dari akhir dari segala-galanya，樣。這條路你行，你行，行lalu，你踢到石牯，你仆下去，你仆下去。啊，bagaimana你講，你講，你土司神，你土司神啊，你土司神你講得樣。Bagaimana你个masa sial咧，你个masa sial無樣。Apa講，講生生个，生生這難生你講得樣。Tubuh juga sehat, Tuhan itu enggak ada. Kalau lagi sakit, Tuhan baru ada yang aku percaya, Datuk Maringgi. 到這本，到這今晡日啊， dalam一個dunia mata ketiga啊，dalam dunia mata ketiga啊，你看佢一個perdebatan啊，這個大insinyur，這個大profesor，毋知麼个東西，毋知會得个，毋知會得个大選出，選出个啦。佢memperdebatkan到今晡日還毋曉斷斷啊。係佢曉斷斷啊啦。該Irak Israel都毋會，該樣个，該這兜，這Irak，這Israel，這Palestina都毋會抗作戰咯哈。Karena佢識memperdebatkan麼个呢？佢會gencatan senjata係毋係hanya karena kau。Karena佢愛menundukkan一隻manusia啦，佢tundukkan一隻manusia，佢tundukkan人類，人類。佢愛最著个，佢愛最著个樣。佢愛最強个，啊，這裡底啊，這裡底乜都有一隻konflik个啦，這konflik dunia係樣个。佢都menganggap佢最著karena Tuhan itu satu樣。Tetapi dalam每隻人个，每隻人个經書，佢Tuhan乜satu。佢Tuhan juga satu。你拜神，佢Tuhan乜satu。哈？Jadi kan拜天。你dalam一個arti Quran，佢Tuhan乜satu。Berarti kan udah兩隻了。Sebenarnya tanpa kita sadari係兩隻了。這個，仰般講啊？Quran、Injil、Zabur、Taurat、Konghucu kan? Berarti agak dit bah, sebetulnya bah,你愛想个，你愛先想个，慢慢想个樣啦。這人家講mendapatkan一隻wahyu樣，wahyu啦。Tapi這佛个人juga有隻wahyu。這拜神人juga有隻wahyu。這回教人juga有隻wahyu啊，有Nabi Muhammad啊。有隻Nabi Muhammad。這個Hindu个佢juga有隻dewa啊。這Buddha个juga有dewa，有dewi啊，哈。過了還有這個Kristen个啦，Kristen个，佢juga有隻耶穌，有隻耶穌。啊，這兜就樣乜konflik啊。乜一隻konflik个啦。這個konflik，因為到這搣來搣去吧，這Tuhan吧，乜一隻了樣，變出來吧，幾隻樣啊。Karena佢相信佢，佢正Tuhan。佢相信佢，佢正Tuhan恁樣。Jadi搣出幾多隻樣。係用个Tuhan一隻，係講佢Arab ya, berarti佢搣聽係客家話咯。係个日本个先啊，佢都毋聽啊。啊，這兜bertentangan嘛，恁多bertentangan，因為這經書啊，這經書各人各人嘛，各人各人，你開經書厲害，你用个Tuhan搣出來經書，个Tuhan搣出來經書kan，佢得到一隻命令啊，个號命令，wahyu啊，wahyu得隻命令。个天juga有命令个拜神人啊。个天juga有命令這个回教人啊。佢就有wahyu佢啊。个天juga有命令這拜佛个人啊。个天有命令這个Hindu个人啊。Hindu、Kristen、Katolik，佢juga有命令佢啊哈。Bahkan連南無好人佢有啊，也有命令佢。Berarti這Tuhan嘛做出嘛，幾十隻樣啊。你看，佢一開，andai minggu depan bensin enggak ada, apa yang akan terjadi, Lungko? 係你用該下，下隻禮拜，該下隻禮拜樣呢，無辦法電油啦。啊，你啦啦，你也派我行。𠊎知道行學啊，係講行路啊，你問佢ketika antri話行學啊。佢無fit，你看到還嚇死啊。佢無fit去啊個。Antri啊，分十幾處啊，該兩下會到𠊎裡來路。Antri有兩三幾處啊。係你講愛結，講結界生死啦。你結界無本事kelola，kelola隻結界。你結界無本事kelola隻結界啊。像今晡日自家結界啊。你gas啊，該30年裝修啊。你油啊，印尼油啊，該50年佢裝修啊。奶油、電油、gas，啊，你印尼你都最多喲。排到這个kekayaan alam呢，cuman印尼無本事，無本事kelola。係佢本事kelola吧，毋使有等个Iran弄出來油樣形啊。像你啊，个Iran係salah satu个jalur ada, jalur ekspor impor最大个，就係dari Iran，因為个隻海嘴啦，全部係打个Iran个。到佢个作戰呢，啊，你印尼裡底吧，這个你印尼裡底都真痛到啊，真痛到嘛，因為个油效果。Karena你Arab乜打佢个，美國乜打佢个，打Iran佢个，佢个sumber ada。佢个sumber untuk ekspor impor ada，全部係打佢个，係該條，該，這裡下的，佢个permasalahan呢，佢permasalahan因為到佢个路線定所啦，經有个。你印尼乜真痛到。係講印尼本事kelola哇，印尼本事kelola哇。你sawit aja都曉變biosolar啊。Karena佢真無本事kelola了。佢尋到油啊，尋到油。个minyak mentah啊，寄出去，寄出去，到下就你分家己買樣。Lalu你一个Bimoli油樣，Bimoli油。你个produk kan，有到馬來西亞、新加坡都apa itu油哈。Jadi一个Bimoli油aja，你minyak mentah吧。佢olah到mentah，拿來寄出个，到下轉，又分家己買啊。你幾多電池呢哈？幾多銀？Karena佢真無本事哦。佢本事來講，佢本事來講咧，你國家話最maju个，比中國，比美國，比全下國家。因為你印尼國家kan paru-paru dunia。這國家了，baru-barunya dunia。印尼無本事，該Aceh有aja，你中秋。所以該Timor Leste啊，該Timor Leste个獨立啊咧，因為佢笑咧印尼國家無本事啊。該2020-30年啊，mungkin咧Kalimantan Barat爆笑啊。爆忒啊，你知啊，毋係講兩班爆忒，毋係講dijatuhkan nuklir ataupun bom atom啊，意思pemekaran啊，一個pemekaran咧，udah sangat membosankan啊。Sudah sangat membosankan，因為到咧，無擺自家分該荷蘭jajah哩300零年，分該日本jajah 3年零。Jadi今晡日時自家毋係分日本jajah哇，自家毋係分荷蘭jajah哇，自家係分印尼人jajah哇。分這sebagian dari oknum-oknum, oknum-oknum dari pemerintah咧jajah自家哇，自家係tanpa kita sadari哇。Jadi這兜真人juga恁多，這真人juga ka ke depannya gitu menjadi gerakan. Gerakan ya, gerakan意思untuk來memberikan一個perlawanan啊。Perlawanan對這政府，無擺摎對Soeharto樣形啊。這都一個大organisasi啊。Gerakan，一個gerakan organisasi dari masyarakat udah. Masyarakat bersatu. 啊，你咧印尼這係先去哇。Yang kaya akan semakin kaya哇。Yang kaya itu akan semakin kaya. Yang miskin itu semakin melarat. Jangan講到，因為該貪污个大mafia太多。你印尼，該MBG aja，該鐳个生aja 300零triliun啊，300零triliun啊，你想个？該300零triliun你會來？毋係300零M啊。Tetapi untuk分這個自家个人民樣形啊，untuk該鐳也會來呐。這個係講該sumber先，該sumber也會來呐。Secara tidak langsung啦，secara tidak langsung啦，自家毋知樣。有兜人嘛，hanya錄到這細鐳子樣啊。係講secara tidak langsung樣个想啦，佢無請𠊎食，佢無分𠊎細貨，無分𠊎細貨食樣。你無該五年行，𠊎還个pajak正三四萬盾樣啊。你𠊎還个pajak百過千樣啊。𠊎還个pajak百過千。Sebenarnya係你請𠊎也係，你分𠊎細貨食也係，𠊎分你鐳樣啊。這係一儕人，一儕人一間屋aja你anggap佢5萬盾aja啦。Tarik這pajak。你hanya講pajak bumi哦，kawan。這個係全部定pajak，你知無？Tapi你sadari，你錄到生啊，你來鐳恁貴話啦，你尋無一條、兩條、三條一日，atau一日大一隻perusahaan咯，講百條，你kan無哪會算佢清清楚楚个樣啊啦。像𠊎kan會算咯。Karena sewajarnya𠊎會算嘛。𠊎會算，个sewajarnya𠊎kan一隻warga negara人，一隻warga negara人，𠊎應該會menikmati這個fasilitas嘛。Karena segala sesuatu dia dari uang rakyat ke negara, negara itu kembali lagi ke rakyat, kan樣形。這係hanya一個pajak bumi。該錢五年前啊，𠊎還kan正幾萬盾，毋上6萬盾，這係百過千哦。還有哦，pajak bangunan啊，pajak bangunan啊，有分起啊。還有哦，pajak usaha。像𠊎這kan有pajak usaha，𠊎 bengkel 有還pajak啊。你莫看𠊎kampung个bengkel樣形啊，𠊎bengkel係有還pajak啊。Jadi這一年啊，係出幾百千啊。一間屋幾百千，你算佢。你kali這個世界屋幾多，幾多樣形啊？幾多多，asal係講佢有sertifikat个啊，有sertifikat係全部有還pajak啊。你啊嘛係該政府請𠊎食，也係該政府殺自家个鐳樣。係你兜龍幫人殺你，毋知麼幾擺，你想愛笑笑幾擺啊？你龍幫人忒个人啊啦，你無辦法呀，無辦法幾擺，你無做頭路人，你毋知。你無做頭路人，你毋知。你無做頭路个人啊啦，你龍幫人忒人是辦麼幾擺个人，你毋知。你笑啊嘴啊！你笑个你頭難爆呢！你笑个一兩下咧，你頭難爆啊！你變到𠊎个你用嘎零嘎零，你愛講話啊！𠊎敢講，這个像這个MBG樣，這MBG這無做啊！你MBG像个中間樣，MBG樣就做个，樣啦。日本這个rumah sakit，這个fasilitas樣般形，這个konsumsi layak untuk dimakan樣啦。毋會肚屎痛，毋會面搞到醫院。這MBG你人一生啊，用啊，毋知麼幾擺kimia，毋知麼个咬个得到啊。𠊎敢講，這MBG有用，有用kimia。𠊎敢樣講啊，你喊个dinas kesehatan來查佢啊，你喊个dinas kesehatan來查佢啊。看有kimia，無係个無kimia。會跟MBG人多啊，無人有來講，係講有來講，paling hanya一開啊，兩開啊。Sedangkan untuk di pusat-pusat lu，都還百萬千，百萬千mahasiswa，你都siswa，你都siswa落醫院呢，keracunan呢，keracunan masalah很多。Keracunan啊，一隻學堂keracunan就，一隻个MBG的。Apakah今晡日你知道sangat bangga, bangga pada這世界makan gratis saja啊。Tanpa kamu sadari吧，tanpa kamu sadari樣的。自家吧，自家吧，毋知樣啊。自家毋知，你都毋sadari bahwasanya kita ini sudah diracuni sama negara kita sendiri ya，樣啊。自家分這國家，自家單儕國家頭死人啊，樣啊。係樣往擺荷蘭、日本頭死自家死，荷蘭、日本頭死自家死mungkin吧，毋會masalah哈。Tetapi這下係咩吧？這印尼頭印尼啊，印尼jajah印尼啊，樣啊，對啊。往擺荷蘭jajah印尼吧，毋凶，毋凶。荷蘭jajah印尼350年啊，久久啊，哈。該日本，日本落世界啊，日本落世界masuk這个Perang Dunia Kedua。Perang Dunia Kedua啦，佢jajah這个國家啦，jajah這个國家3年零，佢jajah國家3年零，佢jajah這印尼2年零，佢jajah國家了3年零，佢jajah這印尼都2年零啊，樣啦。日本个打世界人，日本个打世界人啊。所以，佢兜儕jajah到自家了，無像這印尼jajah自家恁凶啊。你根本就係毋係荷蘭jajah啊，毋係日本jajah啊，印尼jajah印尼啊，你了。啊。印尼搶印尼啊。所以dalam一个bentuk，佢曉mendirikan一个hukum樣呢，一个hukum樣呢。這个hukum啊，tumpul di atas, tajam di bawah，這个masyarakat masih chiu啊。這个一个pertambangan aja。一个pertambangan aja的。Padahal kalau係講自家想一陣，𠊎翹袂死，𠊎開个lahan，係𠊎做無，乾股𠊎utang少人會死啊，少人一身个債哈。Tapi𠊎係做有，這乜這兜oknum-oknum來去來去啊，每日討鐳啊，嘎嘎咧咧啊，毋知麼个幾擺生細路啊。毋知麼个幾擺生細路啊。哇，該講這了，這了，這了，哇，pertambangan ilegal都了樣。這pasal pertambangan masyarakat啊，乜，這乜，這係講落該个undang-undang kan，這个pertambangan ilegal樣。Tapi係講這个係講落untuk自家樣，untuk侵蝕个人啊。這係sebetulnya pertambangan masyarakat untuk masyarakat侵蝕个樣，侵蝕。洗流浪啊，一定做啊，洗流浪啊，洗金洗流浪。Tetapi該个大perusahaan啊，大perusahaan啊，berarti dia kan di dalam該个一隻樣个，一隻pusat DPRD啦。Ke untit anggota dia, ke untit anggota ba mengesahkan untuk pun kita sapa, kita sa有jabatan人dia merajalela。麼个山麼个洞乜改手，也乜自家改無2 meter啊，定做去咯，苦八隻日啊。該大perusahaan，佢乜用alat berat，用alat canggih啊，用alat canggih啊，去keruk這个perut bumi樣啊，你知keruk這个perut bumi啊，自家係hanya搣个kulit仔樣啊，搣个kulit啊，个皮个肉係beda，个骨juga beda，个肉个皮个骨啊，个肉，个皮，个肉个骨啊，佢鎖手啊，佢撿个皮，你知啦呀，都還落毋見啊。所以一開這个印尼，這个印尼undang-undang啦，該都殺小姐undang-undang啊，殺小姐殺臨時个，該條件乜知undang-undang，係講該DPRD這个曉分𠊎上去樣，這untuk講客家話樣，𠊎讚一讚佢面手。𠊎感覺講，𠊎毋係講食了這酒啦，𠊎像恁geram哦啦，𠊎恁geram甲這世界哦，𠊎盡geram啦，甲這世界啦，𠊎慢慢个啦，慢慢个講佢兜儕聽，𠊎無驚。後尾貨，後尾貨自家masyarakat啦，自家巧个人，自家苦个人，無驚个。𠊎對面个毋講佢聽。Asal intinya，自家吧，有麼个生事吧，自家langsung。𠊎偷偷手，佢兜儕電話嘛，你抄𠊎電話，𠊎抄佢電話嘛。這係毋係bentuk一個pemberontakan嘛，毋係一個pemberontakan嘛。Tetapi𠊎兜儕吧，苦个人，𠊎兜儕苦个人嘛，udah苦啊，你兜儕無tindas𠊎樣。𠊎該本日，𠊎問𠊎个對面人。Jadi，講佢做金，講bang，yang kemarin bah ada juga oknum-oknum itu ada enam orang yang datang ke tempat Pak Atian gitu. Lalu gimana? Dia suruh berhenti, jangan kerja lagi. Sekarang kamu ini kerja punya lahan siapa? Itu hutan lindung atau bukan? Payah, payah diomong. Sekarang begini, kita tanya mereka. Mereka ini datang ke sini untuk menertibkan atau mengesahkan ini pertambangan ini. Kalau menertibkan, ya tertibkan semua. Kalau mengesahkan untuk membayar pajaknya, ya kita secara transparan aja, buka-bukaan aja, buka-bukaan aja. Jangan kamu itu hanya tindas kami. Kalau coba kita lihat lagi di sekitar kita, ini bukan hanya kamu. Mungkin ada lagi sebagian dari oknum-oknum yang besar itu yang bermain di belakang itu, bermain di belakang layar itu, mainannya besar-besar. Kenapa mereka tidak ke sana? Mau kamu suruh mereka tangkap itu? Banyak, ribuan orang, jutaan orang yang kerja di situ. Namun ini kamu, 佢講：「拜啊，佢講，𠊎分你500千。」哦，毋會做麼500千，毋會做麼事。𠊎問佢為啥來oknum啊？佢講：「Ada sih，佢講。Loh, sekarang yang Pak Aden kerja itu kan bagian Landak. Seharusnya kan dari Ngabang itu yang datang ke sini. Kalau yang dari Bengkayang itu, dia tidak mempunyai kewenangan. Dia tidak mempunyai kewenangan untuk datang ke lokasi abang. Kalaupun dia misalnya datang ke situ, kalau hanya sebatas untuk minta uang rokok, itu hal-hal yang wajar aja, yang penting terbuka aja. Jangan mengancam orang menggunakan hukum. Jangan mengancam orang. Orang-orang yang minim pendidikan itu. Jangan sedikit-sedikit untuk menggunakan hukum ini untuk mengancam orang-orang yang minim pendidikan. Lihat kan, sekarang ini kita membicarakan tentang suatu prosedur. Sekarang kalau dibilang peti ini, pertambangan ilegal ini, sementara bukan kita sendiri yang tambang. Kalau mau ditangkap, tangkap aja semuanya. Berarti di situ kita udah bisa menilai. Sudah menilai, sudah bisa menilai. Kamu udah ada hasil, lalu terciumlah bau-bau bunga itu. Kalau ketika kamu ndak ada hasil, kamu utang bank sampai beratus juta, tidak ada hasil, nanti kamu itu tidak akan pernah dapat bantuan dari siapa pun, bahkan tidak akan pernah dihiraukan. Di sinilah saya bilang, di sini kita harus berani. Berani untuk menjawab mereka. Berani untuk jangan hanya untuk sebatas diam. Jangan hanya heeh, heeh aja. Itu tidak bagus. Jadi sekarang begini, intinya kita ini semuanya harus bersatu. Yang benar kita katakan benar, yang salah kita katakan salah. Sekarang bilang salah atau tidak? Terkecuali salah ya salah. Memang sih salah. Dalam suatu peti itu melanggar undang-undang. Undang-undang itu dibuat dari siapa? Undang-undang itu didirikan dari siapa? Dari presiden. Presiden itu dibentuk dari siapa? Presiden itu dibentuk dari siapa? Kalau bukan dari organisasi. Kalau kami ini bisa juga melawan presiden, kan begitu? 𠊎都juga還曉對啊presiden啊。Nyata-nyatanya Soeharto itu digulingkan sama masyarakat, kan begitu? Ke fakta nyata itu. 有時講，毋可以對政府啊，自家莫驚了。像𠊎，𠊎毋使要驚。𠊎毋使要驚了哩哈。你𠊎講你兩个啦，kawan啊。𠊎分你一個sederhana个話。你後尾你開一隻井，開一隻井，lalu ketemu tu harta karun. Harta karun你下kan，你下kan ketemu tu一個harta karun。Padahal你係awalnya你噭會死人，你噭會死人，你就開隻井个，untuk有打水來食樣啊。Atau untuk來洗涼、洗衫褲啦，毋係講untuk食啦，mungkin該水井恁垃圾啊。你尋到一隻往擺往擺个perang dunia pertama, perang dunia kedua，樣个，kan人家埋了个金，atau dari sebelumnya dia ke kehidupan kan，有个kehidupan yang lampau樣。Jadi dia ke hamo一個樣个harta karun sejarah，往擺sejarah樣个。你尋到時，diliputi dari這個media樣。Tentunya，tentunya啊，恁樣又salah了啊。恁樣又salah啊。Akhirnya, pada akhirnya就disita daripada pemerintahnya. Jadi untuk diamankan sebagai這个penemuan diamankan untuk這个negara，因為這个negara个生事啊。這个negara了，講實講到實，這係這个negara个生事。Tetapi講係講哪講啊呢？佢正係啦，佢正係啦，這隻negara有這世界樣啊。講起真啊，這negara佢正係有這世界啊。曉留有這隻總統啊，係麼儕位个樣啊？Kalau係講毋係dari人民个樣啊。在這兜咧，𠊎對个這兜咧，在DPR咧，係講𠊎讀有書咧，𠊎在對个DPR在个這兜。佢正係啊，berarti這隻一隻negara啦，這隻negara啦，佢都毋公平个negara。這印尼世界negara毋公平啊，你相信無啊？無嘛，𠊎做今晡日𠊎个車頭啦，該應該用重个帶嘛，用重个帶嘛啦。𠊎問佢先啦，佢memang係razia，tapi你也莫驚razia了，無毋係講無擺𠊎啥事，memang ya 10個set啦，10個set个隻lokasi，無擺𠊎做个聰明來lokasi。𠊎車頭个用重个帶嘛。佢帶麼个aluminium殼包啊，𠊎可以搬轉去。該juga毋會貴啊，百個錢東西。帶包啊。Jadi，𠊎个paralon帶路个個，佢本來嘛使車頭，用𠊎。𠊎用𠊎，到尾毋能夠去咧个路啊。𠊎問佢咧个係jalan raya umum atau係jalan kampung，𠊎問佢啊。佢自家檢佢个gini aja, Pak. Gini aja, Pak. Kita jujur aja. Jujur aja lah. Jangan belit-belit. Jangan belit-belit sampai ke ranah lah. Tujuan Bapak ini ke sini untuk apa? Kita jujur aja. Jangan itulah, kita langsung simpel aja. Ya, tahu sama tahu aja. 𠊎分你500千，𠊎分你500千就好啊。無買𠊎做有金个，無買係做10個、10個、16、16、16樣啊，10個、11、14，無聽無著啦，無買啦。𠊎係2006、7、07、08啊，𠊎做有金。尋金毋係做金，尋金啊啦。𠊎無驚razia，𠊎無驚razia。該razia你驚佢乜失敗。你apa吂講過吧？吂講過dari atasan嘛。Sebagian oknum dia，這个oknum最bangsat个人。你perbuatan segala sesuatu dia，你印尼恁壞dia，該搶劫上有oknum dia，你相信無？該nyata-nyata aja，該nyata-nyata aja，該dalam一个警察廳樣个啦，saling membunuh。該北京人太太啊，𠊎毋係講太空个，𠊎係知喎。𠊎知因為到，因為𠊎mengamati啦，𠊎mengamati。Bahkan上下你偷个東西啦，dari警察來，你相信無？Dari oknum-oknum來，該penjahat都係佢啊。Jadi yang tertindas dia个masyarakat啦，這masyarakat都tertindas。所以𠊎講，佢兜沙灘，自家人今晡日吧，毋好牙咧，walaupun自家minim pendidikan啊，自家gerakan嘛，自家有隻gerakan啊，對這个sebagian oknum-oknum啊，該一部分个sebagian oknum吧，itu河南講呢，mereka itu berjiwa binatang. Biadab juga dia, bangsat juga dia. Suatu一个 kejahatan juga係佢做出來个。你看這隻Polri頭啦，這bertentangan个啦，這bertentangan个，這个大pejabat啊，坐到terlibat到untuk masalah儕食个鐳啊，毋係儕个鐳，儕个masyarakat个鐳，𠊎敢講啊。所以，到你今晡日啊，到你今晡日樣呢，這个西Kalimantan這兜啊，佢有个叫啥有个名啊。該ke depannya dia毋知到有到2030年無樣啊。到這个一隻喊到masyarakat bersatu咧，masyarakat bersatu咧。你無搞哦，pemekaran係會terjadi吧？你會厲害，人民恁真个哇，毋係hanya𠊎真哇，你問𠊎有个korban嘛。講啊，這你阿叔你愛屌若姆，叔愛屌若姆子啊！你番人咧，你番人咧，你靠番人咧，你毋知麼子擺愛屌若姆叔，你無來理。愛屌若姆子，你無來理。你靠番人人呀，若爸若姆你無信任，你無理comment，你理comment咧愛屌若姆，你阿叔愛屌若姆子。你都毋係唐人啊，叔。你比較合理啦。係講你喊𠊎坐咧，叔啦，𠊎老實講你啦。係你喊𠊎坐，坐合理atau坐阿叔。𠊎坐合理哦，老實講你聽哦。Daripada你坐你阿叔啊。若姆子Habib Rizieq aja啦。Habib Rizieq aja，佢還有信任个，就愛你阿叔啊，你就愛啊，就你甲生生來買个，你屌若姆子哦你。若爸若姆aja，吂死啊，你甲生生買个人啊。你無理comment啊？你理comment，你理comment啊？少數𠊎寄𠊎 detektif去啦，寄𠊎 detektif去，𠊎看你屌會見，𠊎買手機。你把，你用來買咧，都會買噴噴發發來屌，𠊎買手機啊。你發狂人，你欲知吼，你還發狂人。𠊎發狂人，𠊎本人做戲哦，屌你咩？你發狂人，人咩？你咩幾擺啊？𠊎吐無會真哦，𠊎吐無會真哦，𠊎到𠊎吐一真，一頭那就爆了，哦你。還無𠊎吐無會真，係𠊎吐一真，一頭那就爆哦你。剛剛喊police檢查，放兩張人鬼，人工鬼，人工鬼啦。用買，留骨的，留骨的，你下輪服啊？𠊎喊police檢查放細細細隻个鬼子啦，留骨的，你下輪服啊！𠊎等你笑一夜笑天光咧，你笑死啦！𠊎吂喊𠊎阿哥啊，𠊎吂喊𠊎阿哥，𠊎喊𠊎輝哥了。𠊎喊𠊎police檢查哥哥了，佢放个細細隻風吹子啦，丟丟隻風吹子，咬你下輪服啦，你一夜笑天光，你下輪服咬落啊！你下輪服還幫我落手啊！Tapi毋係做麼个爽，毋係做麼个啊？Selamat Hari Raya Idul Fitri dan juga menjalankan ibadah puasa ya. Nah, sehat selalu sung ya. Sehat selalu sung ya.莫奈，莫奈，莫奈檢點ya sung ya，頂住ya sung ya。Kalau講𠊎講咯，上帝無聽𠊎，已經自家教完了恁久了，自家教完了恁久了啦。你2萬kredit𠊎，你也毋會壓。𠊎2萬罵你，你又毋會壓。莫像𠊎兜，你兜要豬豬狗狗，禽禽獸獸，樣跌跌blokir人，blokir乜屌若姆子樣个呐。係啊，啊，像阿松係恁久哦，𠊎老交關哦，𠊎阿松係𠊎老交關哦。雖然佢會落灰膠，雖然佢會落米膠，佢會落牙膏，會落門膏，會落毋知麼个雞排有別膏了樣啦，該佢生死。阿松本來蠻驚个人。你聽講阿松松頭沙日本狗了，該个咧。該你講雞排妹啊，你講屌若姆妹啊，叫做阿松無該个咧樣啦。該阿松同𠊎做朋友，毋知幾久个人啊。阿松啊，同𠊎做朋友，毋知幾久个人啊。好，𠊎咧，𠊎生啊，𠊎念罵佢樣啊。佢生生念分𠊎罵來樣啊。𠊎念罵佢，生佢念分𠊎罵來樣啊。𠊎先生恁念罵佢都啊，生佢恁念分𠊎罵來樣啊。Jadi想睡了掉，biasalah，松呀，定住呀，松呀。Ya, sehat selalu lah untuknya bukan人。Jadi juga毋會幾多久哦，kan這個吼，Idul Adha吼，Idul Fitri, Lebaran kan, Lebaran. Ya, sehat selalu lah. 𠊎 pokoknya bukan人，sehat selalu，若番婆子，細細伙伙，若細伙兜。Semuanya, semuanya sehat-sehat. Walaupun你阿妹歇到，juga無masalah。自家kan，佮朋友kan，hanya untuk朋友咧，好朋友咧，有隻kebersamaan。Kebersamaan又好搞笑樣。𠊎識blogger你阿松，𠊎毋識。Ya，𠊎知你念了𠊎，𠊎知你念了𠊎，𠊎juga念罵你了樣。𠊎係無時間罵人了啊。你了𠊎，berarti你頭那个來爆个人，你爆个人頭那咧，你了𠊎樣啦。托自家，自家咩？好朋友攏講，係啊，阿松memang𠊎恁久哦，真正恁久哦，真正久哦。Dari bang pai baja hitam tu 2萬，2萬，2萬。Tetapi yang benar kita katakan benar lah, yang salah kita katakan salah, yang ini. Tau likin bunyi kami yang ini. Tau likin bunyi kami yang ini. 你阿松juga係𠊎還𠊎朋友，你juga yang ini。雖然𠊎無好講過你樣啦，tapi𠊎還menganggap你𠊎个朋友樣。Karena好朋友啦，di dalam pandangan saya itu berbeda dengan pandangan orang lain aja. 好朋友啦，自家都dari自家cara pandangan itu berbeda aja. Dari你𠊎識妹妹Ratu Hakim Pau都，Ratu都Hakim Pau就毋知咩順連咯。呀，該个499哦，幾年咯，4、5年，4、5年，4、5年个時間juga超過你了樣啊。你識咩一下子個，咩下日該本日識到啊？咩下日該本日識到啊？松，cuman biasalah松ya。Biasalah namanya kawan東西。𠊎juga分明。𠊎最分明kehidupan个人啊，你莫同𠊎講kehidupan个嘛，你莫同𠊎講akhlak个生死，你莫同𠊎講keimanan个生死。𠊎敢講你聽啊，Muslim个人吂講過有keimanan个人。Muslim人吂講過有keimanan人。Hindu吂講過有keimanan人。講福州吂講過有keimanan人。Kristen juga吂講過有keimanan。Katolik juga無麼有keimanan。Keimanan人dia bisa ngomong。Keimanan itu dari suatu perbuatan。𠊎juga毋識偷講壞你。啊，你請問一個keimanan。Keimanan itu si Tuhan itu menciptakan manusia itu. Menciptakan manusia itu. Dia menaruh ke lisan. Lisan tu, lisan itu adalah di depan. Jangan menjelekkan orang itu di belakang. Ah, kalau menjelekkan orang itu di belakang itu orang yang tidak mempunyai iman. 有iman个人，無去menjelekkan人个嘴背後樣，該係無iman个人。有1萬人有話當面講，有花當面插个。該無有1萬个人，該較無隻keimanan。Keimanan東西咧，恁多樣，哪diartikan嘛，講價錢樣啊。這隻iman啊，佢可以爆出个威化咧，講千萬樣啊。Kering masih yang lama kan. Ngai isi pun rekening. Dia jenis mang merdeka ngai rekening tau kin punya handphone pun ah. Padahal kan yun hong mang koi ah. Bông pai jenis mang thuk li pada. Jenis mang thuk li pada. Ngai tu rekening oh. Ngai rekening ni kali si. Kacang ngai rekening. Tau kin punya mau bon. Ngai kai rekening dah dari dunia dibawa sampai ke akhirat. Ngai kai rekening. Ni dah sakit kan mau siau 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 mai cibai nya thanai pau chiu yang mai si. Ni看恁好笑，你笑𠊎牙，毋係？你笑恁生氣，笑𠊎牙，笑死恁多樣笑啊！無見係佢無樣笑啊！該笑笑該你無咩插手啊！𠊎係恁醉啊，很很啊！佢三問𠊎食酒个rasa係麼東西？𠊎捌仰般來ungkapkan？𠊎仰來ungkapkan佢个rasa樣？Karena𠊎也毋頭食酒人，有兜人佢係好食酒，佢日先頭食。Tetapi namanya這个konsumsi東西，像有兜人恁樣，有兜人恁樣，佢食酒，一杯酒，佢亂錢kampung。有兜人食一杯酒，食兩杯酒，一杯酒啦，一杯酒，佢亂錢kampung人恁樣。有一部分人，佢食酒，第二杯佢亂錢RT人恁樣。有部分人食第三杯酒，佢亂錢kabupaten樣啦。Jadi樣啊。Jadi樣講到這个文化咧，menikmati minum dengan peminum dan juga pemabuk itu berbeda. Cái kisah, cái kisah jalan cerita itu begitu. Yang menikmati minum kan像𠊎樣形，𠊎們menikmati minum aja, menikmati樣啦，menikmati suatu suasana樣。Jam 3講錯。Jadi peminum个人係peminum恁樣。Peminum itu，佢都無看天色，日先頭也食，夜晡頭食，食酒無日無夜，曉食，無知做樣，啊，該都差毋多。好，peminum。係pemabuk樣，pemabuk个啦。Pemabuk tu佢都selalu食一杯酒，selalu membuat onar樣。像你看𠊎，你在這面書裡，𠊎个文化，講到恁清楚，講到恁清楚，講个个咧咧，tapi在這dunia nyata咧，𠊎毋識亂過人喎，𠊎毋會亂人，𠊎juga毋會佮人家時常講話啊。𠊎這面書裡，這kan係面書。這劉伯溫算你了啦，在這劉伯溫往擺佢有隻聖旨在隻天子係無？天子啦。在這面書裡，千里眼順風耳啦，會算手了。算手了啦，bahkan Perang Dunia Ketiga dia還愛terjadi啊。你問到𠊎，𠊎hanya untuk來，𠊎 dihadirkan 在這世界上，你問到𠊎hanya知深知淺知modus無？𠊎係hanya，𠊎乜hanya untuk diutus untuk這啊，untuk mengamati這世界啊。Untuk mengamati這世界啊，乜hanya曉食酒，乜hanya曉做事，乜hanya曉食酒，乜hanya曉modus啊。𠊎樣樣𠊎三親教主，三教主四人啊。𠊎乜紅臉、白臉、人都閃落𠊎都落手哦。𠊎麼个教𠊎落手哦。Jadi𠊎話，毋係，𠊎dari，係講dari，係講該个psikolog咧，你隻psikolog咧，該komputer个test𠊎腦屎个啦。該komputer apa？Mungkin嘛還會konslet啊。佢係想到𠊎啊。一個alat canggih untuk test𠊎腦屎啊，test你一隻人个kejiwaan啊。這個ahli啊，para ahli psikolog樣啊。佢都menerka𠊎啊，𠊎都會變來變去，𠊎比孫悟空又過，該孫悟空還亂哩亂哩天宮啊啦，鬧哩這個鬧，亂哩个天宮，亂了个地府樣个啦。𠊎比孫悟空啊啦。今晡日吧，該孫悟空吧，bagi𠊎都還一隻細猴子啊。Bagi𠊎，孫悟空吧還一隻細猴子啊。等人叫𠊎，你知𠊎幾多generasi人無？到今晡日啊，你無看𠊎這兜，你無看𠊎這兜樣形啊？𠊎係幾多generasi人你知？Mungkin𠊎 lebih dari abad ke abad个人哦。𠊎 dari abad ke abad个人哦。你有啥想到無呢？往擺你兜啥兩般？𠊎係想到啊。𠊎想到啊。𠊎想到，往擺，往擺，往擺，往擺樣啦。因為咯，𠊎想到啦，𠊎話，毋係像叫啥樣形樣，毋係像叫啥樣。𠊎 dihadirkan di sini memang menjalankan 一個 penderitaan masa hidup 樣啦。Masa hidup saya ini memang harus menderita. Jadi 𠊎知一個安到麼个，一個putaran啊，一個putaran時間啊，kita到𠊎會去的，𠊎把恁分明了。𠊎知吧，saya ketika suatu saat nanti saya akan ditempatkan，𠊎个位所，𠊎會坐到該地方。𠊎位所坐到去，𠊎毋係講𠊎有鐳吧，𠊎毋係講𠊎多鐳吧。𠊎毋係講𠊎恁強啊。不過啦，不過𠊎知知𠊎會變落个哈。像mungkin一部分佢tetap佢都想愛你來啥樣。你毋使apakah你仙人，𠊎毋係仙人，𠊎毋係仙人，𠊎知𠊎會變落。𠊎知啊，𠊎也會變落，因為𠊎知得這世界啊。𠊎知𠊎這世界𠊎仰般歇到了。這南洋，這南洋𠊎仰般過樣啊。這陽間𠊎仰般行啊樣啊。𠊎把恁分明了樣。到𠊎毋分明吧，𠊎毋需要讀這個filsafat kehidupan个人樣。毋知山講錯。這大師傅、大神、大話也都可以个一盤背人。𠊎毋係講騙你，大神、大話也咧，大神、大話也可以个一盤背。盤背dalam arti dia tanya jawab。但係意思講樣啦，參考咯，係無？參考樣咧，參考咧。大神頭啊，這可以个。這樣个dunia呢，這樣个dunia呢，這樣形个dunia呢，𠊎毋相信，𠊎相信。有兜有个，無人愛相信。你們兩個相信就無，這dunia。這dunia啦，這dunia都，這dunia啦，个75%啊，dunia tipu-tipu啊。該25%呢，25%呢，該个kebenaran呢，吂有講過10%啊樣。𠊎講你聽啦，該个sesungguhnya 75%，75% dunia tipu-tipu，該賰到25%呢，還吂有隻該个kebenaran啊。𠊎係無sebut你係penipu。毋怕massa會上來摎𠊎berdebat，你生死。毋怕。Massa會上來摎𠊎berdebat，你恁樣，你tipu massa？Apakah佢能𠊎memfitnah人？你tipu个毋tipu？你有做个無做，你自家樣曉知樣。所以阿龍親敢講賊頭假和尚，妖精假神仙恁樣啦。𠊎把menghafal tentang這个dunia了。𠊎menghafal tentang這个dunia。𠊎係一隻pengamat啊，kawan。𠊎一隻pengamat untuk這面書。𠊎係mengamati吧。無擺係memang𠊎係，無擺𠊎 dipandang sebelah mata, selalu dikucilkan, selalu dihina. 到今晡日𠊎juga係恁樣，到今晡日啊，𠊎juga還係本本 dipandang sebelah mata, dikucilkan, bahkan dihina. 到今晡日恁樣，tapi𠊎毋會驚啊，不過𠊎毋會驚，一滴𠊎都毋會顫。一滴𠊎都無顫啊！你無，你看該兜人幾多強，幾多強，幾多能，幾多厲害啦，得手就了。得手就了啊！得手就了。自家kan恁樣形，mengungkap tentang suatu fakta樣。Sebagian dari佢兜儕，佢曉聽佢聽到來，佢曉想佢想到來，佢想到來樣啦，佢曉想，佢想到來，佢曉講，佢講到來樣啦。Nah, jadi這个，好，一个siklus kehidupan樣啦。Ya, 一个siklus kehidupan itu, itu 乜 secara berkelangsungan hidup aja. 佢乜講到 skala besar untuk 一个 kelangsungan hidup hanya kepada orang-orang yang tertentu aja. Jadi𠊎吧，毋會驚aja. 𠊎毋會驚 untuk menghadapi 這世界樣。Bahkan Tuhan aja𠊎都敢hadapi。 Tuhan aja𠊎敢hadapi。你敢樣講會無啊？𠊎敢。兩班講Tuhan𠊎敢hadapi，因為𠊎敢吂死。Apakah今𠊎會bertentangan个Tuhan？Apakah今晡日𠊎會bertentangan个Tuhan？係吂講過吧，kawan？Atau apakah今晡日𠊎會menghina若儕Tuhan？我吂講過。若儕敢menghadirkan若Tuhan untuk分𠊎無啦？你無本事menghadirkan若Tuhan untuk分𠊎，berarti你kan mengejudge𠊎，mengejudge𠊎 untuk menghakimi 𠊎，menghakimi 𠊎 untuk menuntut 一个 keadilan ataupun 一个 kebenaran。你menuntut 一个 keadilan 嘛，belum tentu 你 adil 个。你menuntut 一个 kebenaran，belum tentu kamu itu adalah orang benar。所以𠊎啦，𠊎都紅包兩儕銀个人啊。Sayang到𠊎都無輸个人，𠊎係sebenarnya𠊎係紅包兩儕銀个人。𠊎毋係hanya，這是我們中國人嘛。𠊎係紅包兩儕銀个人啊，你知紅包兩儕銀啊？Mungkin恁多人毋知。買移山倒海吧，買移山倒海吧，𠊎過了，𠊎做了樣啊。謠傳無隻天雲家無吧，𠊎把恁，買謠傳無隻天雲家無了，𠊎知也會來。你兜樣个戇仔子兜樣狗頭狗腳樣啦，你兜樣个花羅筆妹樣啦，你兜樣个花羅筆妹，你兜樣个出腳步出腳步樣啦。你出腳步啊，到你今晡日啊，到尾尾無人bully啊，龍親啊。Kenapa𠊎看破手佢兜儕了啊，佢無本事bully𠊎啊。佢乜毋會bully𠊎，佢乜毋會bully𠊎，佢無本事bully𠊎，佢比𠊎有過時啊。佢比𠊎有過時啊。Di sinilah saya menampakkan bahasanya suatu kejahatan tidak akan pernah bisa mengalahkan suatu kebenaran。隻隻咧𠊎可以不在你看啊，隻隻啊，毋係講hanya愛國，隻隻𠊎可以不在你看啊。該一部分个咧，隻隻𠊎可以不在你看。你阿姊講，你講了若咩知啊？你講阿姊啊，你有吂識𠊎啊？你有吂識𠊎？你講了若咩啊？𠊎敢講，該一部分死唐人，死唐人咧，因為𠊎吧，masa menciptakan這个杯啊。Masa最先曉想到一個inisiatif啊咧，曉講該一部分死唐人个樣个啦。𠊎啊，𠊎毋會驚唐，𠊎毋會驚唐人鬧𠊎啊。𠊎juga無講捧勢，無講捧勢，捧个垃圾勢啊。該垃圾𠊎juga毋會驚佢，毋會講唐人，垃圾啊，樣都毋會驚佢。你知𠊎買啥變个無樣啊？所以，上個機會啦，該機會你知𠊎買啥無樣啊？你敢知𠊎買啥？你敢知𠊎買啥？𠊎買啥變你知無啦？你有啥就講知。但𠊎曉讀這世界人嘛，但𠊎曉讀這南洋个人啦。𠊎係要解釋你聽𠊎係哪儕樣啊？你問𠊎會死無？𠊎tetap食。𠊎tetap食，tapi𠊎死到了，𠊎知𠊎會去到。𠊎知𠊎會所了。結局吧，𠊎都會去。該幫唐人吂講過曉贏𠊎。𠊎痛苦啊，這世界吧，𠊎知手了樣。𠊎行到這點鐘上了，佢會安慰𠊎都會去。佢會帶𠊎腳步了。𠊎个用點鐘上行个人。𠊎經過這日頭，𠊎經過這日光，𠊎經過這日子，𠊎經過這24點鐘，因為用个時間來帶𠊎啊。你問到你有啥恁多鐳咩？你有啥多鐳吧，吂講過𠊎。你有啥多鐳的吂講過，你自家出來講啊，你自家講先講啊。Mungkin你嚇到，你會拜𠊎，你會氣𠊎啊。你愛講天光咧，你會氣𠊎啊。𠊎講你聽了27000年中國古語書，dari Abidin兩班喊到一個benturan，兩班喊到partikel，兩班喊到天个地樣呢。𠊎講笑你聽，𠊎比個profesor个呢，該個profesor樣呢，係講𠊎untuk來比個profesor樣呢。該profesor个𠊎講話，mungkin吧佢講輸𠊎。咩兩班講輸𠊎。佢應該mengadakan一個bukti樣呢。佢應該mengadakan一個kebenaran。Tetapi𠊎曉講佢聽啦，tentang一個perjalanan樣呢。𠊎曉講佢聽perjalanan。你人哪位來啊？就佢都還知，你profesor啊都還知，用个天主。你人哪位來，樣都佢都還知。Bahkan dari大師傅啊，這都佢還吂知。人哪位來樣形啊？Dari天地來，該天地哪位來樣，都佢都還吂知。Dari人變來，一個evolution，一個evolusi，人變來，像該一部分个profesor，該後幾千萬年變一隻人，該變了，這變該，該變了，變來變去，變來變去啦。該麼全部都吂有佢个jalan cerita。該hanya一個insting啊，insting一個feeling啊，樣啊。一個insting，一個feeling啊，樣啊。Kalau係講這個一隻世界呢，你這地球啦，這地球呢，你dihancurkan先啦，你兩萬講啦，一隻地球樣啦。你來爆手樣啦，有個nuclear爆啊你。來爆手个，jadi賰到个麼儕啊？佢賰到係个哪儕呢？這地球呢爆手樣啊。自家係這隻kehidupan呢，實在係幾萬下kehidupan啊，幾萬下，bahkan berjuta下，berjuta下kehidupan，到今晡日還有𠊎啊。像你儕有今晡日你都啥咧？你儕係幾萬下kehidupan个人嘛？你係毋係今晡日你嘛？毋係今晡日你嘛？你係死了死个人嘛？死了死个人，出世了出世个人，出世了又翻出世，menerima一個penderitaan hidup，一個喊到hukuman hidup。這係你生了幾百juta年个人哦。你又翻轉2026年啊。Tetapi一個peradaban啊呢，這地球啊，這隻地球啊，係算到這個2026年。Tetapi該日時候啦，該個fosil啊，該個fosil ditemukan啊，一個fosil啊。你哪度一項个fosil啊？該你知幾多年無？該你知幾多百juta年个呀？一項个，今晡日个。Jadi自家毋係你今晡日个kehidupan啊。該時候个啦，該時候个kehidupan啊。Jadi𠊎都拿來，毋係hanya拿來prediksi吧。拿來mengamati樣呢，mengamati。Bahkan untuk拿來想樣呢。過了，𠊎拿該經書來對，用一個經書來對咧。Yayangnya Kak Rita。用該個經書來對。Tapi你無salah kawan。𠊎講這世界咧，係講這世界咧，係在該經書講對咧，自家akan menghadapi一個perang dunia ketiga吧。係該個經書講對个講咧。就該個經書講對咧，這個个dampak係緊近哦。緊近mungkin毋知自家幾多年，tetap會，會啦。會，老𠊎講一個hal-hal yang untuk mudah untuk分自家來cermati，來amati樣啦。無擺kan 盡多人个做啊大褲腳愛褲个。其實講一個trending，一個trending，一個trending，bahasanya ini最風神个。Padahal往擺人吧，吂本事做這個褲呢，吂本事menciptakan這個褲。佢个腳恁大啊，佢腳恁大，佢都做到練法去啦，supaya佢曉用大馬路，曉用大馬路啦。Padahal佢腳啊，曉哪伸出來，佢腳曉哪伸出來咧，佢長褲咧，都還有做佢格格，都翹翹咧腳用啦。好，往擺思想哇，tapi今晡日思想哇，跟今晡日trending个啦，trending都哇，這個baru个，padahal這毋係baru个生色，毋係一個suasana yang baru。往擺大出，往擺祖先人个做褲啊，做衫就做褲了啦，全部tidak sesuai各个body个。因為做大大條个樣啦，做大大條，个衫袖个大條啦，毋曉做一個pas body个樣啦。Sehingga untuk戴你今晡日个zaman啊，戴你今晡日个zaman，佢想哦，這個hal yang terbaru啊，佢無想个zaman dahulu啊，樣个啦。Umat manusia perangnya bangke ke-10 perang gamo, perang dunia ketiga, 這世界末日，世界末日。摎該个一隻Nabi Nuh樣啦，摎一隻Nabi Nuh樣啦，akan murka。這manusia akan murka。你自家歇了2000零年咯，你係出了出世，出世裡出世人嘛？𠊎出世裡出世人，你兜儕penonton吧，出世裡出世人哦。Cuman你kan無本事想个去，你有啥無本事想个kehidupan yang lampau？𠊎本事想个kehidupan yang lampau啊。Mungkin𠊎有一個，mungkin𠊎毋係講食了咧酒，dikarenakan𠊎都udah diberikan hal-hal yang lebih daripada該兜人个樣啊。毋係講masalah一個買東西話，𠊎無本事想出來啦。𠊎用𠊎思想想出，𠊎毋係用dari一個pendidikan來。毋係講dari一個pendidikan來。這世界吧，你相信無？𠊎講你个吧。該ke depannya啦，終結啊啦，你該幾百年前啊啦，該幾十年前樣啦，每個人做大哥，seiring waktu啦，seiring waktu啦。不過咧終結啊啦，咧終結做大哥，該pengkhianat untuk咧該每個啊啦，毋係少啊，毋係少啊。Kenapa？Karena一隻天地人心改變啊，天地人心改變啊。該Putin啊，隻往擺該Putin啊，隻咧。Vladimir Putin啊，Vladimir Putin啊。該兜人嘛，全部嘛，tunduk takluk个每個人。Sebelum dari該个Barack Obama啦，sebelum dari該个Barack Obama啦，到這个Donald Trump啦，到這今晡日啊，該个konflik吧，緊大哦，該konflik緊大啦，係講終結啊啦，係講佢無本事揸這个世界啦。佢無本事putar佢个banting setir樣啦。Berarti perang dunia ketiga dia tetap akan terjadi ya. Barang ke ini. 𠊎毋係titisan dewa kan。𠊎無講𠊎titisan dewa。𠊎無講𠊎肚閒，𠊎無講𠊎肚地震了啊，𠊎無講麼𠊎麼儕麼儕，𠊎無講𠊎麼儕麼儕，𠊎都hanyalah manusia biasa yang akan mati, dikubur di dalam tanah, akan dimakan cacing啊。𠊎都biasa人，𠊎毋係神仙，𠊎毋係佛祖，𠊎都tetap會死个人，你乜會死，𠊎乜會死，全部會死。你會死，𠊎juga會死，全部都會死。在這陽間裡肚啦，在這陽間裡肚啦，無有講快樂一生人，無有講痛苦一生人。Sebenarnya痛苦，恁多人盡痛苦啊。痛苦啊，單儕帶來个，帶來痛苦單儕帶來个，你相信無？𠊎講你聽，你一句話啦，痛苦單儕帶來个，做麼會痛苦單儕帶來？思想想出來分腦屎幹啊，分腦屎幹，人無管腦屎哦。人無管腦屎，分腦屎多管。無擺𠊎食酒，無擺𠊎食酒，𠊎分酒多食。無擺𠊎搞HP，𠊎乜搞HP，𠊎分HP多管，分HP多搞，分HP多管啊。無擺𠊎毋係管酒，𠊎分酒多管啊樣。無擺啦，無擺啦，𠊎毋係想愛腦屎，𠊎分𠊎腦屎多想。無擺啦，𠊎毋係想愛腦屎，𠊎分𠊎腦屎多想啊！你兩萬講老kawan。𠊎好管𠊎腦屎啊，𠊎腦屎管𠊎樣。你啊，𠊎愛管𠊎腦屎哦樣啊。你有聽這句話啊？這句話係你有聽啊？對，你有聽的，berarti你都terlepas。Terlepas dari一切penderitaan。你terlepas dari segala-galanya。你少人1 triliun aja，你毋會。你少人1 triliun啊，毋係講1 M，毋係講兩三百條，六七百條aja𠊎辦手。Karena𠊎知menjalankan一隻kehidupan个人。你無可能santai吧？𠊎係少了人700零條鐳吧？乜無辦手。這下出到，𠊎就paling出到上百條樣呢，上百條樣。該bagi𠊎的，係𠊎就該種rezeki juga，對，就分𠊎辦法。𠊎老婆上擺，𠊎老婆呢，上擺頭那痛，上擺stress，上擺無食飯。𠊎menjelaskan分佢tentang這個siklus，這個siklus kehidupan樣啊。係分佢嚇到啊。係無擺時𠊎吂讀這書个。Sehingga𠊎就落這個media裡，𠊎就恁痛苦啊。到今晡日𠊎就毋會了。Karena𠊎 menguasai di atas mereka的，di atas rata-rata，你知道嗎？毋怕佢大insinyur aja，𠊎都menguasai佢兜種，佢兜這個，還無一隻filsuf，一隻filsafat kehidupan呢，在這世界个生動呢，在這人生東西樣个呢，人生東西呢，人生東西个經過樣个，个經過，个痛苦，到今晡日啊，𠊎曉menghadapi，𠊎曉melepas个樣。𠊎本事吧？你啥人無像𠊎本事？係該兜人mungkin愛beli囥galang dana咯。該一部分人咧囥galang dana，分人家吹過去咯。該一部分人呢，囥galang dana，untuk來吹過去。𠊎dari一隻HP，呀，人買分𠊎，𠊎menghadapi啦。𠊎menghafal這个jiwa，jiwa kemanusiaan个人啦。一隻HP，一隻先彈，𠊎先彈𠊎踩等，HP𠊎呢用个拍到到佢斷節啊。Apakah佢能有啥pandang𠊎，pandang𠊎都忒分𠊎人。該HP𠊎langsung用，apakah佢能𠊎無本事買HP，哦，𠊎又買了新HP，𠊎lalu到該HP樣形。係毋樣講。Tetapi該个，這个massa樣，這个massa啦，這个massa，毋係自家毋menghargai吧，毋係自家毋menghormati吧。Tetapi，這个elektronik个東西，你愛分自家用到恁久了，呀，你愛分自家用恁久，sehingga𠊎用啊下，用个，𠊎毋會拿點講，點講。𠊎買个，一個人買分𠊎一隻HP樣啦。Bahkan點拿去講，毋知幾百千，毋知幾百千，講分10年啦，sehingga結條樣啊。啊，你知吧，自家思想吧，恁樣了樣。Pak Rangga. Cuman自家嘛，吂尋無个鐳樣，吂尋無个鐳。Jadi，點講，點講，點講，最尾吧，𠊎毋愛樣，𠊎毋愛个HP，𠊎來剁，𠊎來剁一下，也破當𠊎剁佢。𠊎一下破到剁啊斷節kan。Ya, di saat itu mungkin恁多人知啦吼。恁多人知。Jadi該个sumber，該个sumber，該个sumber。該个sumber，該个dasar來，該个sumber，該个dasar來。你咪，𠊎个kakek gurumu。你寫出个字啦，你寫出个字啦，𠊎想到啦，常常往擺𠊎大來，𠊎大來識salah東西來時節恁樣啊。𠊎想你寫出个字根本就啦，恁像𠊎大來往擺，往擺，往擺啦，識salah東西，識salah東西。Lalu來時節恁樣，來時節恁樣啦。Ya，毋會做麼啦，毋會做麼啦ya。Kenapa tidak disedekahkan kepada orang yang nggak punya HP, Pak Rangga? Ayo ina, bro. Bro, brother, brother，𠊎講你聽。Untuk apa kita sedekahkan kepada orang yang tidak mampu, sementara barang itu sudah rusak? Kalau kita merasa kita mampu, ya, kita merasa kita ini bisa, belilah, beri dia, beri dia itu barang-barang yang baru. Untuk apa kita memberikan barang-barang yang rusak kepada orang yang tidak mampu? Sedangkan dia ini dah susah, untuk makan aja susah, Berarti dalam arti kita itu mempersulit mereka. Itu kalau bagi saya tidak masuk logik, tidak masuk di dalam logika saya, begitu. Begini, begini. Kalau kita pikir, kalau kita berpikir, kita berpikir begini, secara logika dan juga sederhana. Sekarang kan begini. Itu sebetulnya itu suatu penghinaan, suatu penghinaan yang besar. Mungkin orang miskin ini akan terima karena dia merasa terima kasih. Kalau bagi orang kaya, bagi orang kaya, baginya itu adalah sedekah. Padahal kalau dikatakan secara naluri, secara perikemanusiaan, secara perikemanusiaan itu bukan naluri, itu penghinaan itu. Kalau Anda itu mempunyai jiwa-jiwa sedekah, jangan Anda itu memberikan barang-barang yang buruk itu untuk mempersulit mereka, begitu. Ayo ngina, bro. Bro, brother, brother, ya. Lihat. Ya, nyong hin. Kalau你買一包粉分人，呀，你langsung去粉店買aja，去粉店買aja。Apabila Anda itu ingin memberi orang itu makan, belilah di warung nasi itu。像這轎子人啊，這轎子人，該一部分轎子人，𠊎有轎子人呀，𠊎有轎子人。𠊎講你聽𠊎話咧，你記得記得，bro呀，你聽真真來𠊎講个話，呀，你tentang一隻kemanusiaan个話啊，一隻kemanusiaan个話啊。Tuhan aja𠊎都毋相信个人啊。Tuhan aja𠊎都毋相信个人啊。毋怕佢masa來同𠊎berdebat tentang Tuhan个生死，𠊎都還無麼相信啊。Jadi恁樣形啊，bro，恁樣形啊，brother。Jadi ketika你愛分人一個東西，摎仰啦？Kalau di Kalau di mana? 𠊎讀毋到自家來。𠊎講你聽，kawan，恁樣啊。今日你一個東西，連你跟去恁樣恁sederhana啦，𠊎講，恁sederhana个話，untuk分你，supaya你曉翻拿來翻轉想，該你kritik𠊎，毋係做麼个，毋係做麼个你翻kritik𠊎。你跟試著你有，你試著你有，你食豬腳，食變雞臘鴨恁樣呢，變雞臘鴨。Lalu，你跟食毋少，你食毋少，hanya食到一儕樣，食到一儕，食到一儕，該一儕你跟無sentuh，該一儕你跟無sentuh。Lalu你喊該个飯店人，喊該飯店人，來包轉去，包轉去，包轉去啦。包轉去，包轉去了，你來分若个朋友atau隔壁人恁樣，分若个朋友atau若个隔壁人。Lalu，lalu今下，這个別人个menerima，menerima這个pemberian。Menerima這个pemberian，這个pemberian係這个隔壁人terima到這个東西，係sebetulnya佢係試著你恁好了啊，佢試著你恁好了。Apakah你有真實恁好个人無樣啊？你真實有恁好个人無先啊樣啊？你去terangkan untuk分𠊎聽啊樣啊？你真實有恁好个人無untuk分你隔壁人樣啊？這个sesungguhnya呢，這个fakta，這个fakta yang sesungguhnya sebetulnya呢，你無恁好个心肝啊，你無恁好个心肝啊，你無恁好个心肝。Dikarenakan你就你食飽了，你食毋夠个東西呢，你正分你隔壁人啊。Kenapa你毋分佢一隻个有肚个雞樣啊？Atau買生生个雞分佢燙个樣啊？都買untuk apa？今下你食毋夠个雞，一隻雞你分你个隔壁人啊？Mendapatkan一個puja-puji个樣啊？Untuk apa semua itu, bro? Tidak ada gunanya, bro. Asli itu, bah. 毋係講makanan，這樣个啊，這樣kan dalam arti yang kita sajikan itu kan begini. 你kan知，你kan知這个對面人，這个對面人啦，bro ya, brother ya。你kan知這个對面人無一隻HP。這你分佢一隻壞HP untuk apa semua itu? Pada akhirnya itu, kita han menguras這个kocek yang. Kalau kita ini mau sedekah, sedekah yang baru dong, yang AI dong. Yang AI dong. Kalau mau kasih mereka mobil itu, jangan hanya memberikan bodi mobil, mesinnya itu harus ada. Untuk apa kita memberikan mobil lalu mesinnya tidak ada? Itu kan suatu tindakan yang bodoh. Jangan hanya semena-mena mereka itu orang ndak ada, lalu kamu memberikan itu minta puja-puji itu. HP dengan mobil dengan makanan itu memang beda. Memang saya tahu. Untuk apa kita memberikan pada tetangga kita? Kalau mereka itu harus mengeluarkan uang lagi 500-600 ribu, sementara kesehariannya itu dia hanya dapatnya 20 ribu atau 30 ribu. Mau berapa lagi lama dia itu bisa pakai HP itu? Ayo nak. Kita kira yang oke HP. Jika yang lebih baik kita buang aja. Untuk apa kita mempersulit mereka? Kalau kita mampu, kita belikan baru pada mereka. Lain juga dengan pakaian. Pakaian itu masih layak dipakai, ya kita kasihkan mereka. Itu hal-hal yang wajar, hal-hal yang baik. Lalu kenapa kita harus memberikan pakaian itu? Nanti kita beri pada mereka, mereka harus menjahit lagi, mau mencari jarum, mencari senar, mencari kain untuk tambalnya. Bro, bro, brother ya, bro ya, ngai kau ya, bro ya. 你啊，ngai kau你啊，你毋知akun siluman，毋知麼儕，毋知麼儕啦，你untuk ngai啦，ngai老老實个人啦，ngai毋hina你，tetapi啦，tetapi啦，不過啦，不過啦，ngai kau你啦。你恁樣你keliling ngai，ngai juga毋識兩半hin，來兩半hin你，tapi ngai分你隻kebebasan啊。你个心中啊，你个腦中啊，你个想法啊，你都還吂得時講到ngai啊，還吂得時講到ngai啊，龍親啊。Ngai毋怕你，你anak Prabowo aja ngai都還毋驚啊。Bagi ngai都你都還細豬个人啊。Bagi ngai都你都還細豬个人。Kan ya bersyukur. Kata syukur itu, ya memang bersyukur. Bersyukur untuk pajangan itu fungsinya nggak ada. Untuk apa? Bersyukur itu harus ada fungsinya. Kalau kita ini membicarakan tentang syukur itu, Anda itu memberi itu harus ada manfaatnya. Kalau memberi itu tanpa manfaat, itu tidak ada bisa kata syukur. Tidak ada kata syukur aja. Memberi tanpa ada manfaat, itu tidak ada rasa syukur. Sama juga kamu itu membuang sampah itu di tempat orang lain gitu. Gitu aja. Mungkin orang miskin ini akan menerima. Orang miskin ini akan menerima dia karena dia merasa diri Anda itu baik. Sebetulnya itu sampah untuk kamu buang. Sampah yang kamu buang itu ke rumahnya. 你漚垃圾个屋下个樣。你untuk這個kebaikan，你嘛好樣講，bro。𠊎阿龍錢啊，𠊎 melebihi dari𠊎老師了。Orang yang tidak bersyukur sama dengan serakah. 頭先你跟講untuk ya. Kenapa tidak mau memberikan pada orang lain? Kan begitu. Sedangkan barang yang rusak itu kenapa kita harus memberikan pada orang lain? Kalau kita mampu, kita berikan yang baru untuk dia. Begitu. 𠊎對你先啦。𠊎對你，你係問到𠊎係緊食酒，𠊎緊醉啊。你𠊎係灌𠊎酒，無擺𠊎分酒灌。無擺𠊎分酒灌。毋怕若公若婆若大咧，你喊佢同𠊎來berdebat啊。講天理地理啦，講天理地理啦。𠊎等下，你先。像你今晡日啊，bro，bro呀，brother呀，bro，brother呀，你juga恁恨你啲comment𠊎呀，𠊎juga知，tapi𠊎毋會，𠊎juga知，𠊎juga知，你juga毋係alang-alang个人。Tetapi不過咧，不過𠊎毋會知你係有佮無个人恁樣啦。你曉用comment𠊎，𠊎juga毋會講barusan今晡日正識著你，𠊎juga毋係講毋歡喜你komen𠊎啦。係講你敢上來摎𠊎berdebat个人呢，berarti你強人，你厲害，你𠊎服你。係講你毋敢上來，你比一條狗咧，還頂上𠊎个人，你相信無？𠊎講个話啊。你比一條狗咧還頂上𠊎个人啊！你个kepintaran啊，無隻好處啊！你个kepintaran啊，你个精法，你个厲害法咧，無好拿作用个人啊！𠊎講，bro，𠊎hargai你啊，𠊎毋hina你，𠊎hargai你，𠊎毋hina你。𠊎juga毋看衰你。你富翁身家，𠊎juga吂講過係摎你討百輪，你毋准一定吂講過係摎你討个人。𠊎無tuntut人家tampilkan面啊！𠊎無tuntut人家tampilkan面。Ya bro ya，你聽真个。你爸毋係pria sejati，毋係pria sejati人啊！你比一條狗咧，頂上𠊎个人。你比阿龍親有個死人啊！Kemunafikan，你恁樣講，吂知你會欺人搶劫个人無啊？𠊎munafik。Mungkin你比𠊎有個死人啊！你毋係Tuhan咧，屌你咩？你毋係Tuhan啊，你聽真个，你毋係Tuhan啊，𠊎屌你咩？你係毋係Tuhan咧？你知Tuhan買什麼啊？你係毋係Tuhan咧？你講人munafik，apakah kan你都jauh lebih baik daripada這隻人啊？哦，kemunafikan，你這个pemerintah aja，pemerintah aja，恁多munafik，你做麼个毋對佢啊？剛剛都屌你妹了喂，剛剛屌你妹了喂。你世界人無本事處理，你處理阿龍錢，剛剛都屌你妹去喂，你妹不會屌啊？這世界aja人無，這人个地方aja。你munafik人apakah kita一隻人？Orang mudah tersinggung。毋係你，你毋係tersinggung。Kita membicarakan tentang suatu fakta yang Munafik人，你乜喊munafik？這種人樣話，毋敢上啊，你變成一個munafik人嘛。Sebenarnya tanpa kamu sadari, kamu membicarakan diri kamu sendiri, ya. Yang munafik itu seperti apa? Di negara ini hanya satu orang munafik itu. Saya tidak akan pernah merasa tersinggung. Saya tidak pernah merasa tersakiti. Saya merasa betapa sayangnya itu, Anda itu hanya berkomentar. Anak saya itu, kamu punya mental. Kamu punya mental. Mental anak saya itu masih melebihi dari kamu. 你細豬仔，bro，𠊎毋係講你聽，𠊎毋係講看到你，你細豬仔bagi𠊎，你細豬仔bagi𠊎。哦，berarti你menghadapi𠊎也無本事，你仰般menghadapi pejabat？你仰般啊？你个kapasitas untuk menghadapi𠊎也你無本事，仰般你menghadapi一隻pejabat仰啊？ Kan aneh, bodoh kan? 你menghadapi𠊎也無本事啊。Bagaimana Anda itu menghadapi pejabat? Bagaimana Anda itu bisa menghadapi Jokowi? Bagaimana Anda itu bisa menghadapi Prabowo? 毋著。梗係毋著kawan。梗係毋著kawan，𠊎講你个kawan啦，𠊎講你个kawan啦。𠊎講你个kawan。Sebelum啊，𠊎 Sebelum𠊎話，仰般啊？𠊎食酒啊，都傍山椒姐啊。你愛會話啊，吂夠都分𠊎。你愛會話了，吂夠都分𠊎。𠊎老實講你聽，𠊎吂識tunjukkan樣。𠊎食辣都，𠊎食辣啊，食到無真辣啊，都還係傍山椒姐呢。你話分𠊎聽笑人，dalam artian你分𠊎聽笑人。𠊎只有講你聽𠊎个kelebihan，𠊎只有講你聽𠊎个kekurangan。該Hotman Paris aja無kritik了。Hotman Paris aja無kritik了，人。你terpaksa，你這點記人啊，padahal無人paksa你啊。Sederhana kan？你terpaksa. Sebenarnya tidak ada yang memaksa. Itu kalian, kamu itu paling bodoh. Padahal di situ tidak ada yang memaksa. Lihat beranda kamu, kamu mau nonton, nonton. Ini zaman demokrasi dong. Ini zaman demokrasi, bro. 沒了。𠊎接你死唐人啊，你死唐人。𠊎隻頭殼食啊，𠊎隻頭殼食啊。毋會得啦，毋會得啦，該Prabowo隻𠊎無驚佢，該Jokowi隻𠊎無驚佢，毋會得啦。你用狗，你用狗頭狗腳，毋會得啦。Untuk apa kamu untuk apa kamu itu pada akhirnya itu membuat jari kamu itu keseleo? 你等長吧，𠊎無得佮你吐，𠊎無佮你吐啊！𠊎吐你komentar吧，坐吐經書。Orang pintar itu tidak akan pernah melayani orang bodoh. Kalau orang pintar itu melayani orang bodoh, berarti dia itu sama-sama orang-orang bodoh. 你問到𠊎，佮你吐你komentar嘛？你komentar用假个都知手，你吂寫出來个知你个心肝哦。你penganut你拜得識𠊎，你講聽。你penganut你拜得識𠊎哇？你penganut啊，你拜得識𠊎？你Tuhan識𠊎？你个Tuhan你拜得識𠊎啊？𠊎敢敢講你聽啊，佢不然啊。你个penganut，你个kepercayaan，你拜識𠊎。Sebenarnya𠊎 hadir kan, 𠊎 hadir untuk來 uji 你啊。𠊎 hadir untuk來 uji 你啊。𠊎 hadir吧 untuk 來 uji 你。Bagi 𠊎你吧，你做个，無你。你吧 murka 人，你 murka 人啊。你 sadar 你 murka 人。你毋好，你毋好撩𠊎撩到好撩啊。Padahal 你 sadar 吧，你 murka 人哦。你相信𠊎講个無？你相信𠊎講个無？𠊎係，你無看𠊎用心咯，kawan。這仙人啊，這仙人啊，你知啊？這仙人你識，你識來過時啊？Ini orang yang terbodoh di dunia, padahal 這仙人你知啊？𠊎上，𠊎在一隻kerajaan啊，一隻kerajaan這𠊎tikus istana人啊，𠊎比該陳朝又過恐怖人啊。該孫悟空嘛，佢崇拜𠊎人，孫悟空啊啦，該七年後咧，還來崇拜𠊎啊。該後一隻係一隻山鳥子，一隻都袂落雪啦。該後一隻係一隻山鳥子，一隻都袂。𠊎美國人啊，你知𠊎馬薩諸塞人無？你知馬薩諸塞人無？𠊎講聽你，皇帝你有聽過，bro？進不入社，皇帝無聽過，進不入社。嫩嫩仔無好摘，老老贏過唐山老母做，樣啦。嫩賰兩條。𠊎無看你兜蟲啊，你蟲愛分𠊎食啊，but佢兜愛分江西人啊。係个蟲愛分𠊎食啊，佢but佢愛分江西人。樣啊，黃少啊。Ini kan menyatu ke alam ini. Namo Thathaya ya, Namo Aya ya ya。你聽頭講盡多佛話啦，這佛話毋見得落去jagung啊，這佛這佛佛佛佛佛，人都出名啊。佢老都樣啊，真懵塞个。𠊎講吊若面咯，𠊎無犯天理，𠊎無犯地理，𠊎無吊若面咯。𠊎毋會驚世界人鬧𠊎，𠊎毋會驚世界人無佮𠊎做朋友。該把你把還鳥𠊎，對出來話你還鳥𠊎。該對出來話你還經過𠊎。該對出來話你還經過𠊎。比个仙人無恁落，个仙人還無恁落啊，比𠊎。你無menceritakan tentang蒙白的，蒙白个故事哦。你𠊎下凡嘛，生生樣形。𠊎發下凡了，到今晡日無一隻人分師傅錢𠊎。毋係叫啥無本事，毋係叫啥無本事𠊎吧，因為佢無本事本事𠊎咯。你世界上人啊，愛看破手咯。你做上帝，你嘛啥帶你來？Paling用若爸吊若姆，養出你，你變隻戇仔子啊！你知嘛啥帶你來？同𠊎講你知𠊎嘛啥帶𠊎來？𠊎知得該之前𠊎2萬公舍啊！𠊎知得該之前𠊎2萬公舍人。你surga，你surga ka neraka都無个。你經書吧，bahkan Tuhan。你个經書咧，跟𠊎講係旁背來講咧，𠊎乜知道，你有啥客个咧？𠊎都還知手。佢Quran、Injil、Zabur、Taurat、功夫書咧，𠊎知手。𠊎知手啊！所以𠊎看你結束啊。Jadi Quran、Injil、Zabur、Taurat、功夫書，𠊎知手啊。因為𠊎都filsafat个。你問Tuhan，Tuhan𠊎敢講，你敢講有無？𠊎敢講有，𠊎就敢講無。Tapi𠊎係講secara𠊎个naluri，𠊎講个無个。个無个，這Tuhan都無个。這个agama hanya mendidik setiap manusia。Ya，別人家無食酒，个人啊啊。Karena𠊎食了酒，你知𠊎買啥無？你知𠊎食了酒𠊎買啥無？你知啊？恁樣个名，恁樣个名。恁落去。張開啊！𠊎食了酒就變張開啊！𠊎食了酒，𠊎變張開啊！酒仙將軍啊！酒仙將軍个張開，𠊎係張開啊！𠊎張開啊！你食張開啊？還有你食古曼童啊？古曼童个大吉个翁仔子變一隻大神仙个啊！你啊，你講話，該講話無用。你个面前你講了，一條鎖鏈了，用個火燒燒紅紅了，你愛𠊎手裡來了，𠊎可以接來了。你愛你手，你手面手，一條鎖鏈，用個紅爐火去燒了，紅爐火，你个紅爐火啊，燒佢紅紅啊。你愛你手，你手面啊。你有本事接啊？Tapi𠊎啦，𠊎本事接啊。你愛請𠊎無啊？所以𠊎緊食酒緊精啊，𠊎乜緊食酒緊咬，𠊎乜緊食酒愛緊搣keributan啊。𠊎緊食酒，𠊎緊行頭啊。𠊎个志工裡班人嘛，𠊎都志工裡，志工佛法裡班人嘛。𠊎都張開裡班人嘛。所以𠊎知𠊎兩班講事人，𠊎知𠊎兩班講事人。你相信無？Suatu kehidupan yang lampau itu hadir di dalam kehidupan ini。你相信無？你相信？你今晡日苦衷，你今晡日痛苦，兩班來過，兩班來行，兩班過這難生啊，兩班過這土个時辰啊，兩班來過這个自家難辦个生事。𠊎有人緊食酒緊咬，𠊎係緊食酒緊精个人，因為𠊎吵，𠊎張開吵，吵，你吵光人世裡班人嘛啦，𠊎張開，張開吵光人世裡班人嘛，𠊎志工佛法裡班人嘛哇，𠊎係講事理講事人咯。𠊎講事理講事人咯。𠊎知在這世界啦，𠊎知在這世界啦。這个行動啊，生動啊，這个理路个樣呢，𠊎知手了。𠊎santai，毋係講MABT，MABT bagi𠊎都細做个。該Prabowo尋𠊎，一樣𠊎都喊喊喊。毋係講MABT，該MABT都佢，hanya dibentuk dari一隻細komunitas仔啊，bro。這个一隻細kelompok仔，該MABT都dibentuk dari一隻細kelompok，dari一隻細komunitas啊。該Prabowo尋𠊎，一樣𠊎都還袂驚。恁細做个，恁細做bagi𠊎阿龍親。MABT？毋係講MABT，TBBR啊，一樣𠊎尋𠊎，𠊎都還袂驚啊。TBBR啊，這唐人比該高雄人會勢過大啦。唐人比高雄人啊，該勢會過大啦。該TBBR啊，這都尋𠊎都還袂驚啊。毋過TBBR，該Prabowo尋𠊎，一樣𠊎都袂驚。這个人，佢kan曉吐有生定hukum，佢曉memvonis一隻人，佢曉menghakimi一隻人，佢曉menjatuhkan一隻人，因為佢無akhlak个啊，該人呢無隻akhlak呢，無隻心法个人話，selalu講壞話樣形。因為𠊎講，南無阿彌陀佛。你捌知𠊎乜變个人，你無看𠊎食酒。你人話全部坐到這裡，話看𠊎這邊人呢，無akhlak，無akhlak，你無看𠊎做垃圾。Tapi𠊎akhlak比佢兜儕又過大啊。南無塔塔呀呀，南無阿呀遮呀，薩嘎拉賓多遮呀，南無阿呀遮呀。每個人个生活裡都有電子杯啦吼，無吼。這個落去，這個𠊎乜講你聽，𠊎都紅包龍蛇印个人。𠊎把紅包龍蛇印个人啊。所以阿龍陳錦鴻，七頭家寶上，新妖精加新仙，還有一部分个死唐人樣啦。𠊎知手了，𠊎知手了啊！𠊎 hanya untuk menunggu 𠊎个 masa, untuk menunggu 𠊎个 zaman 樣。𠊎等，𠊎等个一段時間呢，帶𠊎兜回去。一隻fatamorgana个東西啊！你係無一隻fatamorgana咧，一隻世界个東西啊！我還話佢𠊎。𠊎毋識分有啥幾多，𠊎毋識分人幾多，𠊎毋識落幾人，𠊎毋識2萬七多，2萬七个，𠊎毋識分人幾多人。𠊎都恁還過這世界人。你話毋知𠊎位所欲用到，tapi𠊎不過啦，𠊎知𠊎位所欲用到。Om mani padme hum, Om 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 mani padme hum. Om mani padme hum, Om mani padme hum. 你聽，𠊎講了，毋係你聽。南無觀世音菩薩，南無觀世音菩薩，南無觀音菩薩。𠊎話，啊，你話𠊎修這法啊？𠊎修這法力啊！𠊎修這法力，𠊎修這痛苦个人。你知，𠊎識知𠊎麼儕啊？你就係毋知𠊎麼儕啊？南無觀世音菩薩，南無觀世音菩薩，南無觀世音菩薩，南無觀世音菩薩。你有啥話？你又無理𠊎了，bro。你有啥無理𠊎毋到了？ 𠊎學了無傳教了啊！𠊎學了無傳教，𠊎學了蓮花教了啊！𠊎學了个千萬斤，千萬斤，千萬斤樹个人啊，千萬斤樹，你知千萬斤樹啊？像𠊎單單救主个人啊！𠊎話單單救主，𠊎學了這無傳教，𠊎學了這个蓮花教，𠊎學了這个千萬斤，千萬斤樹啊，千萬斤樹，你知千萬斤樹啊？𠊎就个學了了，𠊎學了這个，到今晡日變一隻單單救主啊，隻扶樹啊，𠊎係扶樹啊，𠊎係一隻扶樹啊，bro，一隻brother，𠊎係一隻扶樹个人。你對我好，是蠻應該。𠊎想愛落間肚睡啊無來。你問到𠊎像有啥樣咩？Terlalu ambisi, terlalu obsesi，愛bully人就bully人，𠊎像有啥樣人咩？該𠊎弟弟有啥全部𠊎anak buah。你相信𠊎講个無啊？𠊎弟弟有啥全部𠊎anak buah。你有啥全部𠊎anak buah。該一般你讓𠊎，你吂知一隻kerajaan啊，一隻kerajaan呢，你讓𠊎个哈。你問哦，這世界咧，該人个搞笑笑有咩啊？人係天后utus人，天會utus人，tapi𠊎毋係講𠊎orang utusan。𠊎毋識講𠊎orang utusan，天會utus人。Tapi該下咧，這隻penghakiman咧，𠊎都你曉讓𠊎，你tetap讓𠊎，你tetap讓𠊎。無可能你無讓𠊎。因為𠊎跟一隻立天陽明身家生吉天興大潮人有主一世間名將个人啊！你聽見來立天陽明身家生吉天興大潮人有主一世間名將。你問𠊎个你kaleng-kaleng咩？因為大神仙，買大神仙，買大佛法啊，這个。佢都講法吧，你佢个𠊎都setara人啊。買耶穌，買耶穌，買Nabi Muhammad aja。佢都還愛兩萬講到哈。佢都還愛知𠊎人。𠊎當一兩三日算計。為了錢，錢緊去做，該𠊎命水毋曉傳到。日日做。你看麼儕敢亂𠊎？無人敢亂𠊎啊！無人敢嚇𠊎啊！麼儕敢嚇𠊎？𠊎都南無阿彌陀佛做个人啊！𠊎係南無阿彌陀佛做个人啊，kawan。等下，langsung洗淨𠊎。𠊎都南無阿彌陀佛做个人啊！你莫愛講神仙上世啊！你都算幾个仔啦，多啦。你看啊。𠊎都南無阿阿彌陀佛个人啊。到了聖潔了，就到了聖潔了。大胃多欸。𠊎老闆先面頭了。請各位。無人講𠊎會變地方，會變地方無人講𠊎，自家partai cucu狗狗吧，自家perjuangan吧，setidaknya吧，你還愛hargai上帝，無講𠊎下亂夫个上世了。你無行，你啦，你看，𠊎會無落一隻partai，setidaknya吧，你愛hargai上帝樣啊。無講這樣係背了。你知知，𠊎下亂夫變歹了啊！你masa你講不得中人堂了。𠊎老婆之前啊，𠊎可能樣啦。今日當晚也袂得食酒醉樣啊。哪有錢多人啊，𠊎啊。該林青霞啊，張小燕啊咧，佢變問𠊎啊，佢講你點食酒樣啊，𠊎suka你樣。該林青霞該張小燕啊，這，別放，𠊎不放啊。𠊎發力狗，𠊎發力狗了。Halo, cintaku. 講你相信無啊？今晡日啊，𠊎分𠊎老婆咧，下底啊，跟你頭毛家，啊，分頭毛家，還分頭毛家咧？哎，麼樣形？你點鬧𠊎，你點按𠊎到買東西呐？ 𠊎鬧你到買呐， 哦，你毋鬧𠊎。哦，𠊎敢無對你salah？ 你memang無對𠊎salah，𠊎無望你面啊。 啊，你毋望𠊎面？ 做麼个？ 該兜搶𠊎先啊，該兜搶𠊎，佢rampas𠊎。哦，你毋係老公老母，盡多人搶𠊎樣呢。Yang mana? Rokokmu sana, aku simpan atas kompor gas tu ah. Ha? 無樣按𠊎。 Siapa bah? 無樣鬧𠊎，你鬧𠊎，𠊎乜嘢無輸誒。 你到買呐，𠊎乜無教你無。 哦，你無教𠊎，tapi𠊎sapa你，𠊎sapa你，因為𠊎跟你，𠊎 sahabat sejati。無人相信。你都愛笑笑，你拿錢包笑，你肥肥地方無樣笑的。你無樣笑个，你拿錢包笑呢。這個𠊎rokok pun kompor gas entong咯。哎，𠊎買人。哦，係，就這樣。有的。你問𠊎，𠊎都無人kontrol人咩？𠊎係anak Tuhan个人嘛，𠊎 anak Tuhan，都還有人kontrol啦。𠊎無bangga𠊎anak Tuhan嘛，𠊎還有人kontrol啦。Nama你都想看，聽這些咩kontrol咯，kontrol啦，kontrol，bukan kontol ya。你𠊎sayang過啊？係咪？ Listrik ni dah merah kulitnya tadi. Ya。走在，走在，自家翻入講白條去啦。 Sebenarnya bah, tahan juga dia ni. Ibarat kau pakai ngelas ni, ngelas kau pun pakai ini. 係呐，𠊎las，𠊎las， Harusnya kan kau pakai yang punya kau tu. 𠊎入，走在𠊎入500 juta去。 Punya kilometer bengkel tu kau isi kan tak cepat anu. Tu kau tinggal ngarap. 像𠊎拉哥是用吱吱，anu，吱吱吱吱kan。啊，弄清白，啊，弄清白，bro。Brother。𠊎个老婆討了原諒，你原諒我。Maaf li, maaf, sayang, thank you kan, sayang kan? Cha. Oh, memang kau ngai bang, ngai bang, an mo ngai busen, cicin an mo dah. Ya kau. Oh, 你busen an mo? Oh, 你busen an, 你busen mo? 這個galang dana, beli galang dana wa. 係無啊？Galang dana 400條，400條，𠊎買50 kilo金分你帶啊。Sayangku, sayangku padamu, tak lagi seindah dulu. Maumu begini, maumu begitu. Tak pernah engkau pahami aku. 𠊎買人，kawan。這個kan，所謂天兵天將，地兵地將，用功先至學龍來人啊。頭先講，I love you ku, cintaku。飛飛地方你莫笑，你笑啊，笑啊，還人錢包笑啊你。該你不愛插你啊，你該你不愛插你啊，你笑我老婆，你家裡當啊，有沒有？該你不愛插手啊。啥叫啥笑你啊，啥？啥个？你做咩啊？叫啥笑你啊？欲做麼个無啊？該𠊎插手你也無啊？Ya, karena時間啊，哎，3點。𠊎無對你走誒，兩妹妹細細呐。該𠊎。該旁tangga你都爭幾百meter啊。 係哇。無樣sayangku，無樣，𠊎吧無甲會變地方selingkuh。毋係，𠊎無甲會變地方selingkuh，你毋使有cemburu，你無樣cemburu，𠊎無甲會變地方selingkuh。啊，佢弄到𠊎甲你selingkuh樣啊。Mending ada sosok。你會死啊！Makanya你無樣笑，你無樣笑，該你笑个下，你𠊎錢包手啊你。其實你都會變地方啊，其實吂知个係倈仔人，也係妹仔人，也係janda，也係半公媽，也係麼東西吧？kan，佢走，佢走運煞去，佢毋會共下坐咯，使分你害死啊！使分你害死啊！𠊎叫我了，𠊎就知道，會連下亂死了。來來，過个你連腰骨來sayang，你腰骨痛啊？𠊎老婆腰骨痛，哎，叫我來來。Tampalak gimana了？𠊎知Tampalak生死啊。你坐坐下講講下，嘴又硬哦，對住个呢，嘴硬哦，嘴硬你毋知哈。嘴硬你毋知哈。𠊎你嘎嘎啊哈，嘎嘎去哄啊哈，嘎嘎哄了啊，自家愛滴滴嘟嘟打紅鼓，哈，打紅鼓个話，打紅鼓个話，打牙沙个話，對住啊，各位，佢自家叫你个，sehat selalu semuanya, semuanya sehat selalu ya。感謝多多，dadah。